Malongo tukubamane. Ngeta. Yeka buno ko. Tiantete, twita hana ku mfumu, bo tutoko hana ku banga bungu, ku batata Nsweki, mu mwatu mu Amicale buno ko, batata. Ntondele. Amicale ke. Kembo. Amicale ti. Tia. Mfumu Bitsua ti. Tia. Matondo mamingi ntete moni tisonga. Ndiena tata Nkumbu ya Nkumbu, musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba. Mbangi, mu dibundu dia ngunza Bula Mananga Nsweki wa Amicale. Muntu wa lusulu ya kumi dia mina, batata mama ntilolele. Eka, mora kwa kusonsomone tata Kimokisi. Mvita ngolo yena, miamingi wuta bwabana mio. Kaka wuta ma bakula ko, beto bisi Kongo. Buyabuya bukotele, luzabu lukondolo. Tuzimbakane bo batimuka bamona mpasi, mu bungu dia makata meto. Mpasi zazingi. Matondo kwa beto tusariri ngolo mu tula mu laki ya lolo, ku timoko tia Amicale. Lumingu lwa mansuka, lwa ngonde ya septembre. Ya, tilelo lemvo ya octobre, ntiangu tubundane mu laki ya lolo. Bungu dieko, peleko diambu dieko, dituvukase. Kambi ni hana bata ma ta, tabakuleno, tabakuleno, mio mitatu tala, mu tusa bunsungu, ni ku mantwala twele, peleko, bizingu bieto ni toma bitomene. Mais beto, mora butele mbuta muntu mia, madiambu ma ngolo, madukiri wo. Bantu, buzoba kwa makundu kwa moko mwese kwa mbora zina mpasi mbolo kuntina lemvo parenthèse waye. Ka vraiment bio ka bina salu ko, mora butele tata Nsami Sobele. Bongo, kumira mina ro ta tekisa ku mantwala, mina wa ntete ngolo we. Yeka mora examen. Ntiangu tuta lembana même mu sarila kumira mina. Parce que tini tia ntete ka tia tia lenda mu sarila. Nsamu wutimukini mbuta muntu, mfumu ya nene. Munwani na nkanda ndombi, mfumu Bitsua. Ka vula vula beto bangunza tuntekisa ku mantwala, ka tuta mu hana vumi ko, peleko Amicale, ka bata ye hana vumi ko. Tiari tiatingi. Eka batele nti, bu luvukana bole batatu yulaneno, bu lukwenda ku mantwala, e mba ni bo bakwe bakuri ni, landa bakwe landi. Eka nsangu zikubukiri beto ba nsweki, za Amicale, zita tala lumbu ti, tini tia ntete bo tuzonzela mu ordre du jour batele mandanda ma tukenge. Nsangu za tukutikiri, tini tia ntete bo tuzonzela. Vérification de présence. Deux, proposition et adoption de l'ordre du jour. Trois, suivi du dossier à la préfecture. Quatre, cas de maladie de Mama Nsayi. Cinq, information sur le projet agropastoral. Six, lettre d'information de décès en provenance de la paroisse religion Matsoua Corbeau. Sept, divers. Buna nsangu, batata na bamama, ni zo tukubikiri, zibawukiri mu laki ya lolo, tini tia ntete batele, vérification de présence ni mu tala nombre ya twena, bana basari ngolo mu tula ku mbongi. E batata ntinele, be ku Amicale da nangu na ntinele. Batata ntinele, ba amicalistes. Ah. Mama ntama banza, bongele nkumbu mama, eh? Matondo mamingi tuku. Bamama nangu ne tieno batwe mu Amicale. Matondo mamingi. Tini tia bitatu, tia zole, proposition et adoption de l'ordre du jour. Mo ma tukubikiri, mo ma tusongele mu mbazi batata na bamama. Tama banza ma tomo lo landa. Si ma tusingase ntama banza mo tukundeno mu singasa maku. Eka point 3 bazonzele suivi du dossier à la préfecture. Dossier ta kotisa Amicale ku la préfecture. Mu sa déclarer récépissé. Dossier yo, mbo ta yenda twe kotisa dossier. Bavutulu tuta mbila ku la préfecture, batele mbila ku mfumu, mfumu Malanda. Mfumu tutambiri, a mbuta za bantu vuteno kala ku la préfecture. Tukeri ku la préfecture. Kaka mbeno ako ni sonsomona, mbuta nganga sonsomona, ni yandi sonsomona mazumu. Cas de Mama Nsayi. Mama Nsayi wakotele ku l'hôpital lwa militaire. Kota bele, lumbu tia kakota ko, ba manima tayenda na bamama Miakasisa, batata Nganga, batata Nkumbu, na mama Mazonza Deo. Ke nandi mu Amicale ko ka wasarila luzolo muna lumumuna. Mama, eka mora batâka fioti fioti. Kaka bu ke ti tima ko. Salu ngolo tia tiri, mu tini titeriri. Nitu andi. Ko tavutu kala, meno na mbuta nganga, tavutu kala ko beto bole, mu kwe vutu tiesa mama disu. Mama mie ko kadukisa, me ka ni dukisa mie ko, tata nganga dukisa. Lumbu ti mpe mu pari mwa vata kota mu timoko tieto. Mama têle mbila. Non, beto tutêle mama mbila. Mu zaba mama bo kata vumbukila, bo kata sekela, ni bo mita hanina. Parce que mama zu me ko katu songa, bu ta kwe to, ka bu ta bâ ko. Kâ mbuta nganga mbo kadukisa mazu mo, mama bu tutêle mbila, zu re ko kadukisi, ngolo re. Zu ngolo re. Kâ tata nganga kwa dukisa. Ni pusa toko pusi. Information sur le projet agro-pastoral. Mu bilumbu bia yôka Amicale, projet kazonzela ya agro-pastoral. Mu sala mitoto mieto. Voilà. Lusansu lwa ntoto ngatu bio beta kwe dinga mvukulu mpe, tata Mampungu Tulendo ke sari na ke tubakisi. Kâ dossier yo ntama banza, ka bavutula singana ko. Tata nganga mbo kavutu sansu, mbo katomo sansumuna. Six, lettre d'information du décès en provenance de la paroisse religion Matsoua Corbeau. Nkanda wo ko batutambikiri ko. Nkanda wo, wo ni wawu. Nkanda wo nsangu ze mo batêle décès, nsangu za lufwa. Kâ mbuta muntu bu katomo bangumuna na ko kutukiri nkanda wo. Buna sept ni divers. Ha manima mbuta muntu bu kasunsamuna, ngatu muntu wo ko na diambu, ntama banza, mbo tusa souligner, mbo tusa noter, ngatu bo mu, bu tukwe bangula na mu kwe tantamane. Buna zo ni nsangu zibele neto beto bansoni tukubikiri, batata ma ntilonde. Tutondele. Mbuta muntu ka, zulu kubeneka. Dibundu dia malongo nke! Nkembo! Dibundu dia malongo nke! Nkembo! Dibundu ti! Tiya! Amicale ti! Tiya! Matondo mamingi batata na bamama, ku bo tubakiri nzaki na vema mu kuzibuna. Bu nzena nganga ya nganga badila nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki kazimba na mwinda tima mbongila kwa tiya na kwa Amicale. Mu kimbangi vo ntolo sulu ya kumila mina. Batata na bamama, matondo mamingi, bambuta muzu, tondele, ena mu ngwilukulu, ibote, babo, matondo mamingi. Batata na bamama, tata Kimokisi tulongele ya wuka. Kâ, beko tuzolo mio, beko tuzololo mio, beko mpe ka bo kwa vo, bawu mpe. Na kani Amicale kwa ye. Kani, ka batêla ko ti bantu babansoni bakwizi bâ mu Amicale, tabi bakota mu dibundu dia zimba dia mwinda nsema. Kani. Kumira mina mpe, tala bangula, ni bu neti mpeve yizonzele, peleko yazonza, yasansumuna, ni katambika mpeve yo ti mbandu ya wuyi, mpeve ya mbandu ya wuyi, ni yilusarila ngatu lwanunga kuni lwatoma kweno. Ntiangu tuko wazonzeleke. Wo zololo, bongele kwani. Lembolo zolo mpe, yandi kwa mpe we, nawo. Kâ beto tala songa, ni bu neti, mbo ntia lembo tomo songa mpila yo mbo mbote. Kani, ni tusongaka. Ni ya wo mpe, mosi mpe ka, siri mu mbazi. Kaka yena ko ti ntangu kwenda kuna. Kumira mina yibela Amicale kwa zimba na mwinda nsema tata landa bawu. Kani. Zimba dia kakwa, Amicale mpe ya kakwa. Kâ kumira mina mu songa kwa, mu bungu ti, yo tusarila mpeve ya mbandu ya wuyi. Kâ tala ya tambula matondo, kutambula ko mpe. Nge kwa we, nawo. Zimba mu songa kwa. Buna Amicale ni hawu. Ni wuno ba ngunza yiza kwaku. Ni wuba formation. Formation ma yikari kanti yiza kwaku. Dibundu disambila. Amicale ya zololo yiza kwaku. Zibuka bantu babansoni. Yo, mu Mbochi, mu nganguluka nawo. Musi nta, le nord, le sud, ouest, est. Oh, l'Afrique mukaka. Nza ya nkaka. Kuko kubalakana. Yiza kwaku. Ni wuba bouddhiste. Yiza kwaku. Buna, ni hawu. Mvutu bangula, ka sa ntino, ba ntia façon nta bu kwenda kuna, bakukiri me bangu kani, ka bina bo ko. Ni mu kwe songi kwa mbongo ti ntomono ni moye, vula vula mu mbandu yitweni. Ka batata na bamama, bonso mu tuneti, mbuta muntu, tata Nkumbu. Tabanza, tukundiriki, ni mu zo songa ti, mandanda malolo, ma tutambuli, batumokena. Ntangu, lutonina, bamama tabanza babongeleke, tusingaseke mpe, Buna, titini bonso batele, suivi du dossier à la préfecture. Suivi du dossier yo ni ye. Beto Amicale ya tiyilamana. Tuwa kuna Mputu depuis 1926, le 17 juillet. Kuna Mputu. Kâ, luyalu lwatêle ti kani, bina bitini bia kuna. Kwa kumpe tembe timbangi tiabâ. Beto têle ti, mwana beni luyalu nga bele nga luyalu, se mwatu ti kani. Mina mekaka, bina mi tuko ningisa mia kwa wukuku. Bamfumu baba kuna, mazu ni mo bakuba, so. E ka luyalu têle. Ni ku luyalu tuka, ti hana, ti yekula, mu landa bina bi katulombele yandi. Ni wuta sariri mikanda mi batulomba. Mia mpe ta yetu, sa nsangu mpe za ta yizi songa. Buni basiri diaka mfumu mbila. Ah, c'est vous, monsieur Malanda, ba Amicale, tout ça. Ah, mbo lwize. Mu songele zu. Beto mpe nta yele kuna. Bu ta yetula kuna ranga, tata watubweni bubote. Ni ka tubanguriri. Ni ka tukolo yula tia ntete beni. Que veut dire kilongo kia Bitsua? Beto mu ta bangula. Akambe, Amicale kilongo kia Bitsua. Bwana ka Amicale, moni mu lumputu, mu kimbangi tia kinsuni, mu salu tia sasala mfumu Bitsua. Kâ bu yele ti mpeve ya buma mu yandi ya songa timbangi. E bu ye mpe ti Amicale ni mu kuzangula mfumu Bitsua. Ni wutu muzanguriri mu kilungila. Tomo muzanguriri ka mu Amicale ya mpamba, muti bawa kinsuni timpeve, tokolo tio ma nima. Kâ mu lungisa wawansoni, mutu sina timpeve mu kati. Donc, kilongo kia Bitsua veut dire la vocation yina ya sa animer mfumu Bitsua mu sa créer Amicale. Yandi wo tia, hein? Eka, ka tabila bangula wo mu mukanda. Beto tio mbo wata bangula, eh? Amo tia wuma ti tusongela, tulanda. Mayika matondo. Ku bungu ti, kuna ku mfumu, ku tata préfet, bia bitini bi tabika bâ nabio, tala kani mukanda ka wu yôka ko. Mbe mukanda, tutoka kansa ku bungu ti mu anglais wabele, ka babangula ko, ka yôkela ko. Tabi lungi bangula biabiansoni. Tata tutêle bu nti. Amo ka yeka lutêle nti, ba amicalistes pratiquants, kana bwena bo. E têle, aka tata, ba amicalistes, beko balanda mu buna bweri Amicale, bwana ka nsalasani. Beko mpe beri mu mpeve, ka babaka mpe mfumu Bitsua, donc balanda mpe na Amicale. Bwana ka bitini bio mpe bisi kota. Bawu ti kani. Na mbe beno bu lutêle, mais nga ngula but ya beno ni ye. Ya Amicale ngula but andi ni ye. Beto ti, aka Amicale but ya yandi, ni mu zangula lusansu. Mu kasa lusansu lweto na mu vununa lo na mu vutulwa zangula lusansu, culture et art. Culture, art, tradition yeto. Lusansu lweto de façon globale. Yandi wo tia, hein? Eka buna tia katuleno kimpeve. Beto ti matondo tata mfumu. Eka bo mbo tukwe katula. Ni bu katêle, bi tukatula mu règlement intérieur, bi tusa mu statut. E bia mu statut, bi tusa mu règlement intérieur. Selon canevas ya bawu. Ah, tata mfumu, tutondele ka bo. Mu nkono keri ni manzo ni mu tukwe tumo sungumana biabiansoni. Ni kana mebele na mbeta ke ni mpe miole, miole. Aka wuma suka, aka tata mfumu. Ambi na loka mebe, tikana na mta mange, kaka musuma ko. Tukutika mba tukutukiza, nani? Bwana ka copie zo, hein? Donc, lubana na original mosi, mboko na deux copies. Ka bwana siri, kumushika masa. Turi banza ka mpesa lucha fioti kwa, butukwisa zaza mbo tiba. Ka bu turi tensa ma wutika, bembe ku, bembe ku, ka tiaka tia ti, bembe ku, bembe ku, tibongele, nta. A kani. Tata mfumu ta musabi kise, tiaka mona ntika mpe, bala mutsungu pele, pele ko bata mutsungu pele. Ntangu binguri, tia tata mfumu mulemvo, aka salu tio tilele kala. Toto na bonso tikuriri kwa ye. Ka bo ntu kwese. Kuna kwa lumingu lukwiza, bo tukwiza mu kwiza kuluhana mikanda miamiansoni. Nandi wa ti, oh, ka musama ko, prenez votre temps. Mais bubote bwingi, beba bia kwezama, ngati ya kuluyoka, nga bu bibele ni pita pita, ntia vutu kuluzingise. Bona lutele ni bo lusila. Yaya Sanda. Sa matondo tata mfumu. Bwana ka mu kitini tiotio, ni ha wuwo. Bwana ka demande ku beto vutu kala ni vutu yirika statut na règlement intérieur par rapport na canevas ya tuheni bawu. Et donc, mbo tu nonta so finaliser. Au plus tard, semaine prochaine, tamana manga lundi kaka ni mardi tabi twa kotesa yo. Et donc, bitini bia suivi, ni ha wuwo, twenina ku préfecture. Titini titanu tia mizole, mu nsangu za neto, titini tia kwayisu, kutama kwayisu mavimpi ma nitu ma mama Nsayi. Ninga bonso bu banguri tata Nkumbu, secrétaire général adjoint. Mama tumubinguri pari tia wuti. Mu vutu baka mazu masonsa mavimpi ma nitu mabo. Mvumukulu kabo. Mama wo ti, ah, tata, buke buke. Kunta kwe nwani. Tumutêle ti, eka mama beto mpe, musamu watêle, wena ti, mama zuka songa, bamubakila muntu kumukela mpamba kwenda kaka kuna kumukela pele. Mama bala bole. Wumosi ni yawe, ku longo mpe we, mpimpa kasalaka, ntangu mama mpasi kumwina kaka. Mboko wabakala ku Mbanza Nzizi kena, ku Pointe-Noire kena. Bwana ka mwa mpasi, bana muntu. Kanda mpe, kaboka bukabo mpe, mama mwa mpasi mu bana muntu kuna wutaka kumutindisa. Ni kasongele zure neti. Tata ba, tubakila no muntu kwa wukoko, lendi kwizi ku kela kwa wukuku, kunsasaka kwa wukuku. Mbo bamufutaka mafunda 10 mu ngonda. Mama bu keti waseka, eka bo, ni vumbula sekese, tala nti, nsutu za nitu, mu kumubakisi, tala kutela mase, tala ka bo mu kuna na mukanda. Ye, zo ni nsangu, ka tadingiri bantu mpe, ka bata babuka. Ni tumoni kani, ta kutwasa mu kintwari bu kwa Amicale, kwa beto babansoni, nate mu mabundu, mu mutima mbe mu dibundu ke. Mama Nsayi mbe mu dibundu kenina, ku tata Mabundu Jean, Kaburina. Buna, nsiri zula wuri mpe, ku dibundu mpe basungamana. Beto bansoni mpe bameka, kendi dingi ngati muntu ka wukoko tambula, mais baka ntangu, mu kwe sala salu tia wutio. Mafunda 10, 50 000. Chaque fin du mois, 50 000, mu kwe salisa mama, enfin, kwe mubakisi, tala mamba nwa, tala dia, tala besoin, ka ba wa nkento, mbongo ti mama, il faut yikudilakana mu bana. Mboko mama kasongele ka zunti, eka tata matondo, wo mpe kisa mpe wo wona. Ka me zula ka mpele nani? Zula kale nani? Vraiment watêle mpe ku mfumu. Mfumu, mulemvo andi, tala yandi beni. Peleko tala ntwari si bakwa ko. Yibaka ntangu na wawa. Mema nsonsa makumbu mini. Wuna nita landa mu kintwari. Donc, parmi ba ntwarisi na ba bimokisi bia mu Amicale. Peleko tala ko yina yibawuka. Yina ti, baka ntangu, na wawa yiba ya kubama, mu kwe landa bitini na mama, meko ma mubumini, tumunanga kabilenga, balanda mu kintwari na pasteur, yani pasteur katêle ka ku beto, kimokisi peleko ntwarisi. Buna mweni mazu, matu, wawoneke na mama. Bitini bitariri projet agro-pastoral. Twila na nkuna. Projet ko tayiza zonza ya, tayiza ta musamu wa. Tata leko tata kwamale, tatusonga zu, nti ONG zeko, jusque c'est que subventionner projet. Kito, ngaka fwana, 50 millions, 30 mbo bakiti singana. Beto songa zu tiaka tata beto, ni beno ka lwena wo. Beto mu kakele beno, ni beno tukana masonsa, kansi buna bu beno. Date limite le 12 ya ba. Le 12 octobre. Ka beta kela mpe, mamba pimbiri, pi, tavutu mu songa zu, kwa ba mvutu ya mbote ko. Nate bwabu baka. Biyo ti délai yokele, c'est que yo projet mpe, ka buvutulwa bâ ko. Ni tumweni bu kani, zuri dia tasonga. Tabi toujours tasikamasa babo. Sa tutula samu mbazi. Buna tata mama projet ka vutulwa bâ ko. Ni mu kwe nwani, mu kwe baki mayela makaka. Tala kwa vutu kuzamba matondo mamingi. Ntiangu tama tanti. Tasarileno ngolo mu cotisation. Ngati ku CAPED, ni ku tino, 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 tulombele crédit, tutwekele subvention za ONG, tulomba tika mu kwekele. Ka, nza kinieta makondo, tasaleno ngolo tata mama nlemvo wa wingi. Ka kuna muntu kutu kwa kutati, bulenga tusiri ya, nza kiko, na kimuntu ko. Buna zo ni nsangu zitariri bitini bia nkuna na twila mbo bu tamokenene na bu talandi. Bitini bia bita landa, e bia mansuka mama tukubikiri. Lettre d'information de décès en provenance ya paroisse religion matsouaniste Corbeau. Batata na mama mulemvo eno, mo tutanga, bukufi bukufi kwa tuba, ngati ta weno mi memo, kati mu. Religion matsouaniste Corbeau. Au pasteur responsable de la paroisse Zimbala dia Mwinda Nsemi. Objet : faire part de décès. Nous avons l'immense douleur de vous faire part du décès de notre regrettée Nzutani Henriette, survenu le 19 octobre 2025 à 20 heures 5 minutes, suite à un infarctus. Hein ? AVC, hein ? Ka AVC ko bana ka crise ya tension yibaka yo. De ce fait, cette consternation plonge la religion matsouaniste Corbeau dans un profond deuil. Son pèlerinage terrestre témoigne d'une détermination sans faille et d'une passion réelle pour ladite religion. La veillée mortuaire se tient au quartier 24 Nimbi, au numéro 89 bis de la rue Alexandrie. La date des obsèques vous sera communiquée ultérieurement. Président paroissial, Bodja Batikila. Buna batata na mama, zini nsangu. Ku mpisa ya ndombi, ha? Aka watuna, Muriel kwa mumu, Mangwala, watuna, mbisa mbisi ya. Batata mvwama. Buna ni baba tusiri mukanda wo. Bawu ti mama Nzutani Henriette wakatukiri ko ku bawu. Ni wo tusiri zo. Ka tulendi mukanda. Nsangu batu heni ti bawu, diambu dia Adolfo Likuba turiri. Mina ka misiri, kola tala nsangu, kuma ntwala bakutu hani nazo. No tata na mama, zo ni nsangu. Bawu, ku basiri, ni ku Mfumu Malanda, responsable de la paroisse Zimbala Mwinda Nsemi. Tala nti mukanda wo watusiri mu mbazi, batata na mama, nti mene. Mu bungu nti, bangwala nsari bundu lena, religion matsouaniste Corbeau. A matsouaniste nawo. Ka mfumu Matsoua wuna ko. Ngeta. Mbo ka Amicale, muna mwamwansoni mweneti, musamu mfumu Matsoua, dina diambu diandi, dina bungu diandi. Bo batusi, bo bati nsangu zina zituri ya mbongi. Tiapi tusi zo mbazi ku Amicale. Mboko mpe, bu tuvutu sungamana. Amicale mpe mitieno mia yandi, ndiatulu yandi ye nandi, mboko ka diatilaka kwandi. Ku bo bena ti membre zenina. Mitieno mia kota kanga. Kutusila. Bon. Bangwala, batusiri mpe zu. Ninga ba Matsoua, kaka bena mu timbangi mbo bu tama kwe diatiri ko. Ni hawu ko tumweni kani. Musamuna, tuna teno ha mbongi, mu vutu wa debozela na sungamana ki ntwari. Mu bo, bu ninga kutu, kutu wawanana. Ni bo tusikamasa, mu kwendela ma ntwari. Ntangu tumweni taseno wo mu mbazi, tata na bamama. Buna, mani ma mansuka, mu bo bu tukangiriki, diambu tabana nkono, ni mu kwe yiki, ntangu tutele ke nti, divers. Tala koma si. Kâ ntete divers. Toko no debozela, mu mo ma tusiri mu mbazi, ngati beko, batwena mazu, baka, batingamane, batwikiri, mu kwe push, mboko, ni ku divers, mo tubunga, ni mu kwe se mu mbazi. Buna, mana beno tala mo sini mule. Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale, Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale, Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi fwa za fwa yaye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi fwa za fwa ye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Bolonzola mvila, mono muntu boloko, bolonzola mvila, mono muntu boloko aye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mbemba kenzi kenzi, tululu kiandi mfuma yaye, Mbemba kenzi kenzi, tululu kiandi mfuma ye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mbemba kenzi kenzi, tululu kiandi mfuma yaye, Mbemba kenzi kenzi, tululu kiandi mfuma ye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Dibundu dia malongo nke! Nkembo. Dibundu dia malongo nke! Nkembo. Dibundu ti! Tiya. Ka tunimbani batata na bamama, mulemvo wa wingi. Kumi dia mina, dia tulongele kia ni mio miamiansoni. Ka mu kwe kalo bantu ko, ka mu ke papu muniki babo. Wa me nimba mu tilokela. Buna nge, buna nsamu nsamu ka wiza tata na mama mulemvo. Tukiri ku nzo. Yebele. Siri pasa tio nkuti siri tio mu nitu. Kubikiri mu vwatu mbakiri billet, ticket, transport, billet, mu kwiza kwaku. Ma accident kanti, bongele risque mu kwiza sambila. Ka wizi vutu nini. Ka wuta manya kula ko tata na mama mulemvo wa wingi. Buna tulandeno bu nzonzi, fieno mulemvo. Leka, mulemvo sa ti kabwe kabwe, mbo tukwendela mu ordre. Suivi des dossiers, zo nsangu zibeleke, zozo, tabanza ebu, ngati wako wena zo, bitini bia dossier. Tenda mpaza panga situ ma, zatu. Mu bitini bia kuluyaza, nsangu tukulu, yeni kila tuni, ngati wako bumini zo, toko tuyokele. Matondo. Titini tia mama Nsayi. Bonso bu tubanguri. Eka, batata, lemina bizi landila kwawu. Tata, tata beni mbuta zeno. Sieno mulemvo. Titini nsangu zo zibelenge, mama Nsayi. Tumokasane nandi mu zaba mavimpi ma nitu. Mama wo nti fioti fioti ni muna kata kwe nwani. Ni kasongele pe zulu neti yabelenga kwa ba muntu, kukumukela kuna. Pamba ko muntu mpasi wutama bwila. Tayuriri pa, mbo ka ni bo kwa, mbo ka kuri bundu ni bo ti, tata. Nsangu zana heni, nko wene, mu kwe tari. Tala muntu awu bawuka. Beto kwa Amicale mpe, nta dingiri mpe muntu. Kana te bo kawa bawukiri. Abu tusi bundana, ni tumwe tu, kani. Amuna matu na tisa nzo. Ni tutu, wa gana beto babansoni, ngati wa wena wu bawuka, mama wo ti, mafunda 10, 50 000, kwa bako kwa kumukela. Ni tutu mwangasa zu, awu. Mboko mampe ni kabangu nti. Masonsa meko ma mubonene. Ka, tala nti mfumu Malanda, peleko mituku Amicale. Tala nti ntwasi kwa yibawuka, ntangu, na lenda, na wawu. Peleko kimokisi. Meko ma mubumini, ba landa ki twari mandanga. Buna, ni bo, mama kasongele. Buna mu hawu wo, ngati weko lwengele wena zu bumini. Zu, kwa beto babansoni. Ngati weko ko. Bakamene kwa mazu. Mu bitini bia wubidi. Eka, walukila pimpe zina, sa, matondo. Ai, ka meno bu mwini ni wo kata tola ti, wa balendi moka ni wo we ti wena ndwenga. Wo zebi, façon bu siri ba ntete, a ba tata Kimokisi, wu pele mfumu Malanda yandi beni, wu pele tata Lemina, na manima mandi ma, na tala bantu be kuna, balendi ba nani ya, balendi moka. Tata na bamama, nsileno nde. Tutondele. Ni mu tatamana babo, ngati we ko diaka, wena zu mu bwesa, mu bitini bitayiri mama Nsayi. Batata na bamama, nsileno nde. Tutondele. Ka, ni mu ta kwa nti, tibwana mbila tana yirika, tala, bakeke, na mo. Wulezi tala ngwala ya wuri buna tele buna. Beto, bakatelele ka tutadi sama nde. Bibeleke tabweno mu mawulu. Tala mu malu tukwendele, bu tutwendele mu malu, ti bu tutula hana. Tala mu malu tukwekala, bu takalila mu malu. Mbunsi, tina salu tia tata Mampungu. Mbo batata ba Mampungu. Tutondele. Ni mu tatamana, babo, mu bunzonzi twenina. Ka tumona kandi wonga, Amicale bungu diandi ni bunzonzi. Bungu dia Amicale ni bunzonzi. Bu kwenda ku mongo sa zonza ko. Façon bu ke bakiri mambu. Mo ku bungino ma bunsungu sa ma songa. Dibundu ni bo dikwendela mantwala. Amicale ni bo yikwendela mantwala. Ka yena ko ti bo tamu songo. Bakulendi mambu kani. Ka baka tingamane, basungikiri, tusi tukwe pusi. Buna bitantu tuta zonza keni. Zu, bo twa bantu na tata mama. Batata, nsileno nde. Tutondele. Kunu sila levo wi. Matondo. Ka, kitini tia mama Nsayi tia ntete tio tia mbangi wa mukela. Tia badingiri mwa watu mitu, ko mu kasena ro, zo meni mfundu. Ba mitu batesa nazo. Bo bazaba, ka nani wuna lendi kulili ba, ni kwenda nungisa kuna. Bo yitarire muntu mukela, tio peut-être tio tundi sila insister. Tala ha bu bawuka, a kani ha bu bawuka ko, boko mu nkunu bwa kala ni manzo mutumo. Tuvutu fimba kani, na tio makanda, mandi bele, busu mu dibundu di lema, kani tio makanda, kani tio, toujours tu, ku baka kani mu mfwa tiari, peleko nga luzolo, ni kunungisa kitini kio. Tata, nsileno nde. Matondo. Tata, nsileno nde. Matondo. Mu bubu twela, ngati weko, weti ntangu andi ye nandi, mu kwe bakisa mama mu bitini bia wubi. Na nkumbu eti ku mansuka ma ngonda mpe, lasu mpe, wo dienda, 50 000. Mu bubu twela, kaya ba mama. Mu bubu twela ngati bu. Ambe zulu beni tata. Nuwo wena ni yandi kwisa ku beno, zulu gani, beno mpasulu gani, zulu mana mana muntu matondo, kari mana muntu kudingiri bitini gani. Matondo. Buna, ngati ko wusiri mu bitini bia kazu, peleko tuyokele. Bitini bia agro-pastoral zo nsangu kwa tu geni ebu. Kuna tabanza, tukusiri hazu ko, mwa tuki. Bitini bia mukanda wutubakiri bangwala. Bakutusiri zu ti, samu lufwa wuturira kati diawu. Ngati weko mpe, bakamane kwa zu, peleko kwa ndwenga, kwa ngangu, mu samu mbazi, mu kwe kabasana mu kintwari. Patula masione. Ha kani me hamba kuriri, ha kani me bumbu mini, ha kani me bunta mwini. Batata, nsileno nde. Matondo. Ka, bo weti bawu mukanda information wa yena. Wu bwana ka, ngwala meno vraiment diambu di mbwiriri. Diambu di kumbwiriri, tala ni ye diri, ba bonso bo samu lufwa, ku bambwiriri. Donc, mu meno, ni bu ntama sa mu machine wone ti, tuli ni baka ku ngonda tilumbu, mu kwe kuba mukisa, peleko bo bena ntangu mpe, ni ti kwe na kani ntangu yeni tokwa, bana mfu wa kwenda kampe, mu nsi, nsangu zina batu weni mu kwe kutindisa bangwala, wuna, beto ni wo, ta mona tumilanda bitini, tata, nsileno nde. Tutondele. Tata na mama, nsileno nde. Matondo. Bitini, bitini, tuna na tuhana mfutu kuta kuta si nzonzi mani mako. Dina malanda mandembe ka musiku imbo manenda, ba ntekelo ka nga ntekelo mbembe. Mwa mikalu mutunena, kondo kanda kota kwa ku mikalu, kundi ka lungu lungu nandi. Ni buna wateulu, bo butuka me mu matayiri ka kene me. Ka tutaka ni bimbangi bia luvunu. Mu munwa miakaka, ku mitima miakaka, mavanga makaka, demba na nsembolo, a ntarisi ya tata. Wayirika, wutambula yirika. Kulenda wo ko, wutambula landi wo, kala kwaku. Bakuzabiri buna buna. Muntu wa kisambi ni bo kaba. Mais beto ta zi buna, Wuna kwa tukwe wuni, tisambiri ka wuna kata wuna, mi kata banza miakaka, mi kata dukisa muna miakaka, mi kata yirika miakaka. Nguria nsembolo tubaka ntarisa tata Mampungu Tulendo. Ntiangu tata ka tusila ku nsaka ko. Bu tuta kwenda ni mwendo tuta kwe yende. Bunsungu ki mutulu wawanu. Singana bu ta singana. Lemvo yeno bunzonzi ka bubele ka bu toko bonga mu ntangu ya wuye ko. Ni mutembo wa mama Nsayi. Ntiangu tuta wa zonzela mpe ta vutu wa yika. Mama wuma kabandakani. Ni mimi tulongasanaka ntangu na ntangu. Ka tusandisi diaka mulemvo yeno mazono nsaka zabele bu ka zisila nsaka. Bima biole kwa bieko, ngolo bita ba kwiza, tala ka lusakumunu ko ni mu yasu. Bu sa bunsungu ba kusakumunu, ku sala bunsungu mu yasu na. Kwa na kuma ko kwa yisa négocier ko, ka kusila ko. Banganga ka basala ko. Mamingi lutataka, bazonzela ti ndoki mole baba ta wunda bantu matari. Mais musamu wa mu nzila, bubote ni bubote kwa babu bini buka bubaka. Bunga bakukarisila ti matoto kukumona nsayi. Bu mwene ti bizebi tia tibete kona tia sarila. Ntia bakamona ti, ntia façon samu ni miaka bakwikala. Bafutu makala bunga butaba ko. Musamu mubi, tungulula batungulula ko yirika ko. Musamu mubi, nwanisa, nwanisa, belesa, belesa ko. Wa mubote singasa ba, singasa. Beto mu kimpeve tuna, tufweti singasa mia mibote, tufweti nwanisa mia mibi. Ni bu tukwaka ni bu tuna. Ni wo wenena. Wateti ni kwi bwana kwa mumosi, muni nungisa. Ka kuna ta bwana mvindu ko. Tizingi teko to tili nwinaka mamba. Bisa nenena. Basukuri binkuti wowo. Bonga bukwiza, mabaka ngolo ti nwina mamba. Nkatu. Ambo kambo. Tifwiri bwani, miami bantu bakote, nsangu tata a kimpeve, kana vutu ba mavanga malembolo delakana. Mvita ni yo beka ta nwana mu ntangu. Mazono bikaki ba bingi ta nwini. Bubu ka tuta nwa bikaki. Nsembolo zeka zazingi, mpasi zeka zazingi. Mu bungu dia mavanga ma beto kibeni. Anta tibulu tieko tia dia muntu, tia loka muntu. Anta tibulu tieko tia zenga muntu. Tiyokele muntu. Tizikiri muntu wa moyo. Ambe beto na beto bantu ko mona seneke, bubi na timfuni. Bibulu ko bakwe bana bakwe se. Ka beto na beto bantu. Amba ka tala beto na beto bantu bakuri na tuzita sene. Beto tuyirikasana mabi. Nkatu ntia tata ti, ka tuna ta vutu hana malongi ku nsayi ngongi, nsayi zonza. Malongi mafweti kwenda hana kadelakani. Ka nana samu luzonzela ko kuteno. Mia mibote, singaseno, mia mibi, beleseno. Ni ya tokene na lusambulu. Ntiangu tata ti, sambila bu ku kusobele. Bungu bu ta mona ti nsaka na nsaka zo ta kwesa. Bantu babingi ta sambila mia mavanga ka mata ma sungama ko. Mbo bona bwe, bo tuni kwendela ku mantwala. Mama ta ka lombele. Meno samu na ni dukisa, tata bu lwe wo matondo mamingi. Meno mabanza mata kumbumina. Bu tumona na bu ni ntela. Bungu na tokolo mu dia tiyuvu. Mbo ka kanda. A kanda batâ ti, o mbi yani, yina sarila, ni yo nta ko futi. Kanda mu ndieko no bungu mbi kasa ni yo kata ko futi. Ni bo batâ. Mais meno we nani, na bwabana na kanda diaku. Bungu muntu mu kanda kabutuka ka, kaka mu kaka bubaka. Mu ntangu ya mpasi, muntu tarisa ba, batarisaka. Meno tata dinga tavukana na kanda diaku, tabatêla. Beto tuli buna kwa tunisa ti mu ngangu zeneto. Babu lukwenda kwenda ntambulula mambu mukolo, ka mambu aku. Ka mie bitula mbo beno na lutuma, ambe muntu mu kanda. E muna ti kwa ti lauki. Kizika kubula bitari mu kati dia nzo aku. Bu kudinga kanda diandi kanda muri swame, kena na kanda ko. Bu kati lauki tiotio, bu kibula bitari mu nzo aku. Tia mupote ti kwa mbangala tabukiri ngambu kana. Kanda muna kari muna ke kanga bakukanga. Beto bantu bu mpirikisi ni bobo neto. Buna tufweti kwe bena mayela bu tukwe diati na bu tukwenda. Taba tata ntambulula mambu mukolo ka mambu aku. Beno dinga la sa bunsungu. Mu kwe setuka, teno la yirika, wavutulu kulanda mambu. Me vidéo mwene ke hawa. Pari ti ntari mu télévision, bantambikila. Mama yo, 72 ans. Voisin babake ti, tala anniversaire, siri yirika cadeau andi, keka hana ku anniversaire. A mwelo, nzo anniversaire ka, tala montage, tala nguria musamu, squelette yibele a mwelo. Façon mu mwelo, bon, ba appartement, porte wa zele. Buna ka kata baluka, kata sa toke mu mwelo voisin ngati bonjour, la kende na matu kaka na cadeau yina andi, squelette yidukiri. Bu kayilolele, bu kayamini, beto bana ka mu kuyuma ve. Bu kayamini bwiri tia kosi, ni wawansoni. Bala ba mama yo ba batata, befuna kutibila tabi ni futa muna, futa 2000 ka combien de millions de dollars kani buna baka bafuti futa. Amba ka ngana yandi, squelette na yandi tambikiri wo bonso mu kuyuma wo, wo ngana, me kani mambu ke kafuta, kani mwa ti ke kasenda ngwala, mu matu kasiri, bu kele nimbuka, yandi kele semba, yandi senda, yandi kafuta mambu. Bonso mi mita ko yila me kawuka. Mano, ngwala, banziku bena. Kansi samu kasiri ka kuna kuyiswamina ku nzo yange. Mano dinga bata ko wa dinga, bim bakila ku nzo yange. Mavanga bika yirikaka. Nti, nsukunu nti, nzo bula baku, bula yo. Ka bu tatela ko ti kani nziku ya mwana kwa me ka nzebi ka ko. Nge ni nge basulundaka, ni nge bayikaka ngolo, wombese nzo aku mpamba mpamba. Bu tweka, ni nguria mayela twa kwe dia ti, tufweti kwe dia ti, namo, ka tuta ni kwe yende mwendo buna. Mambu ni bo ka me kata kuzi tensamene bantu. Ntiangu tu tata. Ni tubâ na lenda, ni tulomba na lenda. Kanda dia mama zakala muna zakala. Takabasana mazuwa, tazaba ka bu tundi diatila, na bu tundi sila. Meno, mande nta kwe bakaka mu kwenda. Mu téléphone kaka nta kwe tula ko. Niana nta tâ ti, nitu wori wori, nge beni. Tiku tiku kata bo nta tâ ti, malongi ma tulongasanaka, sarilakeno ngolo na waka mo. Bu nga bu tamona kwa tie bu ka bu kwe tula mo kabandakana, ambo ku dibundu ti balembolo sile. Ambo nga milongi mia dibundu mia wiri waka. Mibiri longa mia wiri waka, mibiri kutêla mia wiri waka. Mia nge kwa meka kwenda nsangu. Mina teti me mpe ka wunguri nako. Buna, mama, mbo tumokasana nandi. Nkuma ti batêle mbo tutesana mfundu, diambu dina dia yandi, tazaba ka bo muntu wubutukiri, tata musi Kongo, mama musi Kongo. Mu Kongo nzeba ka tala ti nsi ya nzenza mpe yakeka kwenda. Mu Kongo butukiri. Ka nge butukiri mu Kongo kani muntu musi, ka luta wisana ko. Baba toko ba. Makanda ma beto ma malama, ma bani saka ti mwangana matika kwe mwangana. Ka mbuka musamu, bole batatu, moneka ba, bamoneka. Mbuka bwena bwa talo moneka na diambu. Lo ta moneka, ba, lo bakula mvutu. Tio ta fi, tio ta bungisi. Ni sa kwa ti Amicale millions ze nandi. Musamu landa wufweti toko wa landa. Amicale be batambula. Ba bakala makanda mu bungu dia nsamu wa tata Matsoua. Ni bana batâ ti za kota mabota, akondo kanda kota kwaku Amicale. Bungu nsamu kele tambulila wa mpasi wena kanda ni munyekoni. Ni bana batambula Amicale. Mais ka bobo ako bu neti mu kanda, kona kani musamu ko ni bo ko, Amicale mpe ku tata mo landa ko, buna bakubundila tuluka bu, ba. Tuta kusana. Bungu nzo toko ni wa zuburi nga to zabi, twe bakuri kipe. Twe tumu zabi bu kwendeleke nsamu. Mante, nzila andi kakwendelaka, tiyimba mpe, nzila andi kakwendelaka. Buna tazabeno, bungu bi tuta me longa bantu ka bata me kwikila ko. Ka mbazi muna mbazi, bantu balanda mambu. Mina beto ngongo tata ti, buni mu misiku mi kakwendela, ngati bo ba mavanga, mbi nsembolo zawu za kuba, ka, e bu zi bakala, ka kuna mwatu ko. Ndi mvukulu. Ka kuba nzonzi ko. Bu tatsiri ni bwabu tudinga bunzonzi. Mamingi tutesasanaka, na batufwemaka ku nsi a mitima, na batutondaka ku nsi a mitima, beto bansoni, ni ha twena. Buna samu wa mama, ni ha wo twena. Fungula kwandi kafungula. Bungu ku kanda bantêle yambe kafungula. Wa nsi a misamu kafungula. Ni bu batêle ba ku kanda. Yambe eka ngati ka nzeba kabwe, tina têla ba milongi, ha? Biza, tamokasana ngati ka nsi a madiambu kwa memo bata kundanzila mambu, ni ti kakuri ke kata tomba. Eni wa ntata ni nzonzi kata tomba, te ku kanda, bu ba nyakone, nsi a madiambu makanga. Manga ti ku kanda nsamu ko bakanga. Bazolo bo, basutula mo. Ka ba nzonzi, nsangu tata, ka tusila ku tiyaka ko ta beno bantu, bena ki muntu na bunsungu. Bunsungu ki muntu luwaku, ni tufweti ba sarila. Muntu mu kanda, mu Kongo, ku Kongo, muntu kanga kanda, ku babu baka. Na pasuka mu nsi. Waduka ku zulu, ku tibwiri kwa wo, ke kana. Kani ku tata, kani muntu. Ku mama, kani muntu. Ku bandiku, kani muntu. Ka bata yakula ko. Ka bata yakula kani fioti, tio ta fi, tio ta mu, mbizi fe, nsangu tata ti. Ka tukwiza sa ko ti twelenga ne buzoba. Diambu dia bale beto lengasane bere. Bunsungu beto salu tio tieneto. Bungu ku tuta kwenda mvita, ngolo yena. Tufweti bâ na bunsungu ngatu sa nunga mu mvita. Meno wa kunkanga kati mu mpimpa, mfwiri, mbo ka nza zaba ti ndembane. Ngana mana vuka, nguria tokola ni tokola. Bo ka bu ni bwisi wuta, nguria tokola ni tokola, nguria dukisa bu ni tomo mia dukisa. Ka nana kala manima ko mu bungu dia bantu. Mina mtu lenda mu yirika twidikiri. Mtu lombo lenda tutariri ya meso. Mulemvo ni bunzonza nkita toko wa bonga ko, tala ka tuturi mu kwe sikamasi. Bungu nsamu ka wusira wa vutu tina nsoni ko. Timbevo tiena ko ku suku tiena nga nsoni ko tina. Anda tati ku nata. Tala mpene yusira bantu, ba mpene nga mpasi wasa wa wasa. Bu tina nsoni, nsoni honda zi honda. Bwa kani buzoba, buzoba dia buku dia. Ni ha tuka na musamu, ko na nsamu tuvutu tina ko tala, makerika, muntu bana makerika. Tunguri baka, nani, bungu memi na tabika samu mbazi. Ni mi batêle ha. Bu lo me sa mbazi ngati bantu baketi mia vukila ka nge tini. Bantu bana batimuku ni diema dieka, diangi. Mbo ntele mbuluti. Me malana ntana lombo zolo ko musamu ti. Wo tona musamu tuyirika kutiri kwaku. Kuta zonza ku nsamu wuyoka, me kwa ka nketi taka kana. Kuta nu, ube, waka zonza, kuta nu wa zonza. Tia kuta. Bungu muntu wa mbi wena. Ambe buna bela tomba ni buna keti dukisaka zu, ngati bantu bazaba. Ka nsamu yokele ku manima, bazaba nge ni nani. Ni yuna batata na mama ni wo twena. Muntu bo kabâ mu mpasi ni bo bamu nwaninaka. Ni hana, nsi bu yibâ mu mpasi tata Matsoua tiaka tele kufwiri, tina kufwiri mama ngana kwe kwenda. Ka bunzonza buna ko, ka tukwenda malanzi. Buna nlemvo batata na bamama, tabanza ni wo tunina. Mbangi, ni bati ku quartier, bantu beko kwe sari kibi, salu biawu bio. Nde awu mutêla, a beto mama yeko tadinga, tisansi, futa kwandi wa mu futa, nde no hani nsangu. A me wambakiri, me wambakiri. Akwiza bu katala na sa na bwabansoni. A ninga me moni lende, tia sala kani me kani lenda ko wele kani. Kele ka basumbila ka yo mu nkutu ko. Tanateno nsangu ku bantu. Batukeni démarrer, mais na teta, ame mu dibundu ka nta mona muntu. E ka mu niana nsangu. Mwamana bawu ka muntu matondo mamingi, bo busingana. Tuta landa, ha? Buna, ni hawo, batata na bamama, tasarileno ngolo, mu vutukisa mu beto kibeni. Nsangu bu tame longa, taseno mayela, nlemvweno. Bo batata misobele, misobele. Malongi batuhena, batata misobele, misobele, tala viluka, viluka, tala yimbuka, yimbuka, kutani kele miena mitatu. Tata tutêle ti, wo vulu banza bwa bwingi mu bubi. Mu manyongo. Tension, nge koka yi koka. Bu yikoka bina mafwa biku fwa. Bu yikoka AVC. Moko, bo bu yita sa ti mu miangu kwe banziliki. Tension nti yisa naka yinaka. Bu yita naka nti, misisi mia mutu mi tabukiri. AVC. Mwendo kwenda, peleko binama biki wu fwiri. Nti bata sila bo, ngati bantu na mvutu bana tifwefwe mu kwe bantu kwa misamu mi kano babakila mvutu. Meri ta landa, ngati bantu bana bu nkuta. Ka bantu baka bata bana bu nkuta ku ntunana bata tunana. Amba ka nti bisa, ngura yoka miyoka. Bakulongele kana, bakulongele kana, bayokese, na vutu kwe nyongena. Me malana ntana tikiri tina mbevo zani, bu tena wutêla bu tileka. Me mbevo tina tikiri tina musarisa. Bungu me bu nukwika, nuvutu kwika, ntambakiri kwani mambu, o bu beto kani kabele ketula kuna ku yandi. Bungu me bu nukwika bu nsungunisa. Bo nge disu ku nsalu, ka yangura babula, bakubabula. Me mbakiri kwani mambu ma mpanza tâ ti, ngongwana. Wo tâ ti, me mbi yana sarila. Me viluka kwani nta viluka. Meno muntu wuna muni talamana. Ngeta. Bungu, muni bâ nzonzi ya yandi. Ngati swekele misamu miandi, me kani baka ni mambu. Bwana muntu wena diabète. Ka wizi ku ba musarisa, kuta kutêla kuti me diabète sucre naka yina. Wo nsamba ni kuta, wika nani tumutêle nsamba, kuma ni manti. Mambu. Mambu mbakila. Yandi swekele misamu miandi. Mboko meno nsika, milanja kata singasa, na sarisa muntu. Mambu meka ko meno. Me kani buta ko tundu mu bisambu, bena mayela. Muntu kaboka bweni kuna, nge mubongele musiri ko. Kuna mavanga, mani meta kwene nani. Ni nkunga bakwe sukina. Me ngongwana. Na bwila masumu ma meno kibeni. Kaka ni bwila na masumu ma muntu. Ntangu tukwa me longeke. Bobu mbakuri meno, mfweti songela mpe kwa bo, balendi kwa mpe, bawa, basungama, basungama. Ni hana batata na bamama. Wuma zonzele mama, me ntama na tula wo. Tala wuza dukisa. Meno, muna bana kuna bandu hana tula. Mamba lubo bakala mu lutambi, munwa bakiri mu. Ka, mpila yo ko lukwe na tinike mu musamu, mu lubula bandu. Bungu bantu bo bena. Nge ta bakula ko tuna, mwivu mbakila mu koko, ka kumbakila ni mu lutambi. Nge bu zonzela wu ntama na miele zu. Kaka ni suya kaka. Mpila yo ko nukwe na tinike. Koko nukwe zonzele, ni kota nukwe ku kote. Bisamu nukwe kutêle, ngati ya na nge, wuta zaba bakula. Nge ta landa? Ngeta. Na mana batikila mu kutêla binsamu. Bungu me kani na muntu arista ni kore vani ko. Wukwiza ka tata Nzambi katêle. Kaka to kuna kuzizonza kwa kunga mbungula muntu. Mayela mo maka wukana mo kwa zabiri misamu, eni boko baka sungila, meni bo nzabiro. Tano mo singasaka mbikululu. Ka mbikululu yizi kutu sunga. Bungu tamana buza singasa, buzengi na buzoba na buyumba ntia bukotola kati dieto. Makanda mpe ta matomolo mwangana, matongo mpe ma mwangane, ni mbikulu zawu zo. Ka ntangu zakaka yandi mpata miandi kata tombaka, wizi dukila wo ngati nge bunkuta bu kubaka wakana mpata mingi peleko kasaka boka boka bwe. Meni ntia na kalami. Bunsungu, muntu kazaba ti meno, nsamu wuna yirika wo mbi ntia nta kwe mone mpasi. Yandi beni kazaba wo. Mboko zaba mpe kaboka ni katukula mo démarrer, mpila yi bungu walomba nlemvo, wayambulula. Ka kuta kulomba mulemvo. Ni tuna ta tunana. Ka lusalu ta tomba. Ni na kwana. Tata ti bu ka tata ti, luzolo kiwisa kintwari. Mpeve ya nlongo mu nitu ya vela. Nge wele bingula mpeve ya nlongo ka kuta kusa ngolo kwa bawa, watia. Ambo ni bo kabela. Buna batata na mama nlemvo, ntiangu nsaka zozo bata kwesa, bata kuvuka ne momo, miangu zi kata tuma. Tatêla bantu nguria misamu, bakala kama gambu, ka nsaka zo ko bakwe zonzela kama kwela ku lusambulu, bakwe zonzela kwa voyage ku lusambulu, bakwe zonzela kwa mongo ku lusambulu. Ambo miele meno, mbongo mita tomba. Ambe balonga mbelo zazi bote, bantu bafweti bela miela bara tiani, na yaki yaki, bisalu muzi mu kwiza, makwela muzi, biabiansoni nkama kulu muzi bi kwiza, tala wa tia kwa kwena. Bungu ya bu yandi zengele nkwa. Kata butu yokesa tima ni tima ko. Ntiangu batata na bamama mulemvo wa wingi. Mulemvo wa nguria wa wingi. Tadieno mbizi ya mbanzi, takaleno hama hambu. Ka mayala ko bwile mbaru mu disu, ngungu wabwaka makolo ni ngwala. Ka, hana tele ngwala kuba, nge mpe lubukila hana, nge mpe kudinga ni wata kuba hana mbo ka lubuka, nga tiena nge ngolo zingi, diba, neri tele yandi nga ti yandi kondo kwa zaba. Ka nge balwengese, ni nge ta kwenda, nana batela mu lumputu ti un homme averti en vaut deux. Buna tasarila ngolo, beto batulwengese. Ni hana kumira minya ditala kwakwansoni ka nara muntu ko. Kwakwansoni muntu ko nati bungu watele ti ntwari siele. Nga ti kazebi ako mutela wo kwa. Bungu, bu kalanda kwa kwe bangula ni beni, ni bakula ka kwe bakula, eka bwa ta zolo ta, eka bwa ta, mbo me bo ni sarila, ka mbo bo nzina. Ka kwika ka bakwisi bia ku kwika. Bakisa ka bata ku bakisa ka bo ni bakula, ka bo ni diatila. Buna ntula batata na bamama. Kuko bangwala mpe kuko. Beto bonso babangulu beto Amicale. Nti mvokesa sa yisisa tata Matsoua. Tata Nzungu mu Amicale kaba. Mpeve mu kati dia Amicale ya mukokela mu zonzela ti tata Matsoua ni kuri tia ba ndombi. Amicaliste tukuba. Ku mpelo keri sambila bu sili, bu tieleka cerveau mpe kaba. Mais amicaliste ye. Bungu Amicale muntu ni muntu ke kakota kwandi ba mpelo, misioni ku sambilaka kwa babansoni ni buna ya ba Amicale. Yandi ni mpelo, ku mpelo keri sambilaka, kotele mu Amicale. Ka mpeve mwizi mu zonzela mfumu Matsoua, nge ti nta musamu wo ti, tata Matsoua ni kuri tia ba ndombi. Wakaka na wakaka na ngo wizi wadukisa. Mbo nge wakazonzela ti mpeve ta tata Matsoua, tata Matsoua dibundu kasiri sisa. Bangwala, bawu na bawu, ni nona beka nona, na nge samu yaku mazima ko baka ntia kuma, ti mpeve ta kuzonzela, bamulendi mambu. E katuka mbari, me dima de nani? Wuri ta vutu baku kuna natila musamu waku, ni kuna nzo andi nzeka wa nata, ni ka kwenda kuna nzo andi, ke ka kwe zibula kadi bundu. Tuta wisana batata na mama. Amicaliste ba tata Nzungu. Donc, dibundu dio kasisiri. Bu tomo tala mu longa mpe Amicale dina. Bungu kuna mpisa kuna bele kwa tata Nkuku Laurent. Nsambele bwaka, kulu Amicale babele mia nata. Amicale kata baka nsambulu sambulu, ku mpisa babele mia nata ka, wisa bele ko, wisa. Tia tata, Amicale tuta sakanana, nsembolo zazingi tubakila yo. Mafumba tubakila yo, bungu, yandi luta bingula tio ni salu tia kasiri sisa, tulunata. Ka beno tata nwanisa. Bwana fora tata kwa ta dia ka mitieno misisa tata kuta mia sarila kuta mia sisa ko. Nge na tata ro, na mbaza tata bo lubela. Ni makulu tuka dinga, ni bantu tuka kumone bubi. Ni hana tata ti, tabakula nuka lukangamanaka mungwa, ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Wakunata nsinu, wakutusa. Buna batata na mama mulemvo. Lumbu tata Amicale tiena. Tabâ na luzabu lwa lusansu lweto. Kona wasambila ko tala lusansu lwaku ku zebi alo ko. Ntia misamu lombela. Bwe bela nge Mukongo wona ka musamu Mukongo ku zebi alo. Kona bunsungu ko. Nsangu ta kome zuburi, ta kome luburi. Beto ka ta mona ti, mpasi bikula ko mbikula me malari kwa nziziri kuku. Bansarisa kwa. Meno ka nsama diambu ka minzi, bansarisa kwa. Ka bu bâ ko. Mputa yena tufina, ni bu bukila ka bo lubikula, ka yi wasa ko tala ka lukatula tufina tuna ko. Tatu ko lukatula tufina tuna, wutoka buka mputa yi wasi. Me bu nkuta ni bobo ka nani ko bambevo. Mputa zakaka zo kwiza na tufina bata ku natina na bukaka, kani bweta andi tufina tuna. Nze buki kwa mputa, me ngongwani. Ni toko fimpa, bunsungu bwa kata dinga, hana muni tambula mbevo, ta toko sambila nzebi tata mbo kata diambu. Bungu tata kalembanaka nsamu. Kâ nge wele ku lusambulu sama ka wuta bakila mvutu ko. Ba ku lusambulu balemba nuna kwa wuyirika. Buna bunga loka lusambulu disu ku nsalu, kaya nsalu lemba na musamu. Mfumu ni yandi zenga miamiansoni. Kâ mfumu luwako ndo na beno. Kâ lemba na muyirika nsamu andi. Buna tiota fi tiota mu, bizi fe, tazaba ti diambu dio. Mwana mu kati dia nzo tata kana muyimina bia dia ka bia dia mo bena, mwana diambu ka kayirikiri, zeka nsembolo ka mugeni. Tala kani buna tata wena mutima wa mubi, kâ yandi ntima mubi wena ni sari zuna ntete na bantu bebe wowo. Yandi bantu sari be nani? We, salu tia mpeve, tabi bahanaka sacrifice, bahanaka mukayulu, samu ki mpeve, fweti fwila bantu. Me kala kwa ni kalaka. Me kala ni kala ntambulaka tio. Mo ti kasala ni bio biani bika kwedi. Ani beno, au, banza ka banza. Katuka kana ko bantu tuka kuka. Kaba na banza. Menga ma bantu sali mena ndo ti miela ma bantu sali mena. Mio bantu ka bazonzaka me ngati bakiri kwawu. Kwawu. Tala Mpungu Tulendo sala zulu na ntoto. Ka na nsatu sacrifice ko. Ngeta. Wo sama kimpeve fwila, fwila wukani. Tala ka buzoba bu kudia, ni timbi tia beno na beno. E mana kwikama nguria kwikama, lembana mpa ku lembana. Ngeta. Diambu ti nge beno mpa badisu ku nsalu, kaya. Nsangu tu tata, ka zonza buna ko, misamu mi wuma mita tuka, mbandu yisobele. Mbandu, mbandu na misamu, yani samu na samu na ntangwani. Mia mbandu yina mia ntangu yiyi, tabakula tufweti mia bakula, sala tufweti mia sala. Meno nsa nlomo zolo bungungu. Nlomo tâ ti ka bikula, ka nzola ko na bikula. Meno meno ku mbumu na mpeve, ni misamu nza kutêle, biyuvu nza kutêle. Nge tamina mena ko. Bungu bantu beno bo lona, bu kwe zakalakana, bo paquet bougie banata ko na 200. Bu hana paquet bougie na 200, ni meso ka pamba, ni kela ka kela ka kutêla misamu. Allez tizengi tiaku tio watambika ntoto kia kuzabila misamu nge. Allez nge pe ni sikuka, ka sikuka, welani kwaku nsoni ka bona bona bobo. Allez, bu kasa manisa ko nge vutulu kwe yula kuna kwa kaka, vutulu kwe yula. Ni yela ka kwe yele, mpeve. Beno balunga lwe. Katu. A muntu tima tia kadinga bu kabaka tiyuku tia kabuna ko. Ntete wayula, tata ko zaba ntia kuma neni kwe yurila. Nge, makaya mena ku nsatu. Wele mu veille pe. Kwe dingila makaya. Makaya ku zandu kwa matombe. Lusalusu lwenda ku salu nge, yeka diambu ba amburu luzolo. Mu veille pe kwe dingila lusalusu. Ambe nge ndia ku lupitalu. Lusalusu ku lupitalu bako la dingilaka. Ka mu la bière misi ntienda ku luzolo bakutêla bière ka bu yisalisila. Kaka mu veille pe ako kwe kota. Mu pharmacie, nge wele mu nganda. Buna nsa batata tisambili fweti zaba ka nsa ma kalendi kwenda, ka bwe kafweti sila. Lemvo na mi nta kutêla kwene mi. Me ka nzola dibundu ko. Me ti mpeve ka nzola. O dibundu dia meno ka, me ka nana bana ba dibundu ko. Ngeta. Bantu ka batuvukana batukwe sambili. Muna muntu na timbangi tiandi. Bu tuvukani wo muna muntu ngolo za muna muntu, mu tuvukana ni mwendo tukwenda ku ma ntwala. Ntiangu tata ti, ba amicalistes, bien mara dingiri neto. Mama nyari kasira wo. Wele wuma, kwa musu nandi. Ndozi ye ko katambuli. Bamutêle ti bantu babansoni bafweti kota mu Amicale. Nsangu zo bazi mutula, lumingu lulungiri kama. Ndozi ye nandi. Babansoni bafweti kota mu Amicale. Mu nsa bungwe. Tusiri ntula. Ka mpamba ko. Ni bu tutâ ti. Haha muntu wo ko me kuntêle mbila. Kotele kwa ku divers? Muntu wo ko kuntêle mbila. Wo numéro ya nge bakungeni. Nge mwana nkazi wa tata kusakana, mi ntele kani, me mu dibundu ka, leka sisa ni sambila. Aka me nsamu nani, nta zolo yirika, kanda dia tata kusakana nani, nsatu. Ah, lumbu ti mpe réunion neto. Nta bâ na tata Nkumu nta bâ. Na tata Milano. Réunion neto, mu di sapitala, kwa nzebi. Mbo wizi, tuvukane kuna, mwana tata kusakana bala bankazi bandi, ni hana tuna. Tata ro nsamu wayiziri nani. Yandi mutekolo wa tata Mbiye muna Milongo. Le 5 décembre 1940, bahonda Mbiye muna Milongo. Bawu ni bamwene ti 75 ans yika nta banza, le 5 décembre, ya oui, 1940, yika 75 ans. Ni bata dinga, bavutu sala mikala mina. Badingiri babonga me ku, balombele ku luyalu, banata ku Vinza ku Katara bazika luyalu wa kariri, zina muni mo zina. Donc, ni hana ka balendi bâ. E ka bu ni hana ka tuka me sala. Donc, avant décembre, mikala mina sala ba, vutu me sala. Ka ba batêle ti, e wo tata Mbiye mo. E wo tata Matsoua kati, e wo tata Milongo. Amba ka bu tusala mia miolo wakaka wu, siri, ka bu bako, bawu ni bayinduri. Na wabaka mbweno zo zayirikisa mikala mio mi. Wo tata kusakana. Ni tuna, ni badingiri kanda dia tata kusakana, mu bote bo bakasa. Bakana nsangu mpe ku kanda diandi, ni wuna kabele nawu. Mutele kuna mpe nta fokole wo tasiri wa zonza. Batambasa ni mu. Vutulu kuntele bu tata do. Amba ka kanda dia tata Matsoua, me ntele ku nsamuke. Ambe mazono mpe, mwana nkazi ani mpe nita, bele kwa kuna tasambili. Ni mu tita mazuzi. Tala wana tizabiri nga wana mu, tele, tio mpe vuka mpe ngumuni kuku, nsangu ze koko. Ni na mutele mbila mpe. Jeudi tia wuti, mbe, mardi. Ni ha kwa tayizaka tata na wiziri, tata Nzila mpe wiziri. Ni ha tasiri ma wisana. Mais tata Nzila toko tete, ah, amba ka beto wata sa vérifier, beto nkaka kena hana mayama, hana. Amba ka bo tusile ntele, aka mbe dimba tula kuna. E kuzaba ko tata Matsoua ku Congo nkala we nandi, ku Tchad nkala we nandi, ku les Antilles nkala mpe we nandi. Mikala mingi me nandi. Muna mama to zika bali muzi. Tio timbangi mpe tia bakwa wo. Nge ka bo ka bazebi ka tia maka, eh? Diambu. E kambi ya bakwa muni mwa, eh? Tidimbu tio tia bakwa kani. Nga ndeka wa butieleka ni bwa bo, na katu mushima ko. Amu tia sa mutu mushima. Kayirika, kasala kwani. Mbo ta bu tarisa. Bu kiziri mpe tatilo mpe tuwisana mpe ni bo ta sibakanga. Kene mbo tukwe lomba nzila ku Manzakala, mbo kuni ku Mayama, twele, carreau zina babula, bakatula, basiri carreau za mona, réhabiliter, bavutu sa mikala mi. Betala batata mama. Bunzonzi bwa batasi, me tata mpe mparisi kuntele mbila. Donc, tata tala, taba mana lendo mu lumingu momo, mbo tuko kwenda ku Manzakala, amani mani nzila tukwendela ku Mayama, tutombe. Mu nsi mu mimi miamiansoni. Ka wa nge numéro téléphone ka zaba kutuma mikalo. Nse wonga kuri mwana ka tata ku sakana. Ka dimbu ka tita kwe sari. Dimbu ka tita kwe sari. Musamu wa tata Matsoua, ko mebe ka ta kuzi. Wo lombela nzila, nze ka ta kwe songela muna mwankama ku. Tata ti, tala nsaka kwa zina tiyaka, me mpila ni lukwe tu. Katu. Disu kuntela kwa mpila ni lukwe tu. Muntu nga kani muzebi yandi ko. Nga mu keni numéro téléphone ya meno. Ni me nta vutu musungika, muna mu kalendi kwenda. Mboko yandi tata nzila mpe boka tata. Tata Malange tala kutala mona ko meka ni tala mako. Me mu kwenda tabi nge mpe taba mu nzila. Wuni mwana nkazi wa tata Matsoua. Nge me mu tala ma tabi nge mpe waba mu nzila. Ni telo kwa na nsamu, kwa mbe toni salu tieto, sala tukwe sala. Bungu na nsi. Ntangu yifweni, bungu muntu, meno kafwana tata Matsoua ko natu. Ndio malutele nga tula tomo za bungu. Baka luta ko nona, na kweno kwa mpamba mpamba kata ko nona. Me nsamu miani mina ni mia nzila. Tawisana, bu tubabole, bu tusala, ni ba me kaka mpe moni sala. Kani landa kaba, kana dia fwana muntu. Me tala mwana yekote mo bantu, mu kwe sungi kwa ki salu. Mu dibundu dia me wila, me kana twasa di mia wila ko. Ni bantu batwasa mia wila, me bunsungu mfweti nata mo mia wila, tasala salu tio, nzila ya sala ngati bawu batwarisa, bendo ku ma twala. Bon, meno mana kwe twasa ku mia wila, na twasa Amicale, mzimba dia mwene samani twarisa, mpisa kwa kuna nzila twasa, mwa muntu nzila twarisa, nsangangu za nani, buni bele. Kanda songele kisalu, hein? Ayi gaga, nkaku musu ze woko, lugungula nkaku musu zo tasaleno, sali. Ngano woko salaka matiti ku lupangu lwa muntu. Nani tunga nzo kwaku. Abu tie salu tiaku za nkatukula matiti. Kani nzo kwaku. Bu baka mimpata miaku za kuntungila nzo ngeze. Me kutungila nzo kaba yeka yemene. Abu tuwisa na bungane be meno nge tia sala be mu nzo aku. Ndele dinga nzo aku ni mwende nukwe yende. Bakaka bu ti mpeve ni bo beno, ka na kujuko tone menza kasakala wo. Me salu kwa nzi sala. Nkumbi tsatsa ni makayamba zi, mwendwa. Nzele bu tusala kwa kaka, mpeve longo matunga, tunga. Baka bidimbu ni bebe nawu. Kata kwe bakulu ko, tata kwe yindulu kwa yindula, buna, tie kata zolo songela, mwa musoni yandi, basiri batele, salu tiena neka tiaze. Ana muntu wotekaka boutique nandi kayirika. Na muntu wakana boutique ka ambila yina. Ambila ntie kasaka. Ani mu kakwenda kweteka mwa musoni. Me nga wena boutique mba vutuka yakamba. Amona sisila boutique. Bidimbu bia soso na bilebe, toko na bakuli batata na bamama. Yandi muntu fweti kwe jeter, tabi ke jeter. Bon, nge policier sécurité, ka mu bureau kwa zakala. Mbo sécurité mu bureau aku silaka. Ambo ba mu bureau duka tienda zunga na mwa mwa nsoni, ngati musamu wa kuma ninga kwa wayirika. Baka sa ntote nawu. Me nge wuna ku, kazakala kwa mu bureau, mo bonge bureau baka, yandi mpe kazakala ka mu bureau. Alors, baku kotele ma yirika mavanga kuta zaba ku kutitiba kwa kwe, kwa kwe. Kani, tazabasana mikayulu, tazabasana bisalu. Ka tuna taba ko beto bansoni mpila mosi. Muna, mu kwe sungi kwa kisalu. Sungi kwa kisalu, ka tuna nako. Wowo tubele ti bangwala. Dizilo, mokesa tukuba, mokesa. Tabakeno lumbu ti tusingasa. Bungu Amicale. Mama yo mvula kwa si bana zalu ze. 83 ans. 83 ans siri bana. Teke mu 83 ans wena timbangi tia Amicale. Mbuta zo zazansoni Amicale, zika tufweti kwe za ziki, droit tukwe bakana. Beto droit tufweti baka tukwe hana, kuna bungu mbuta yifwiri. Nsamu mu 83 ans, nsamu miaka zebi. Bungu tata na mama ni momu, nsamu miaka tomolo zaba. Batata na banguri zari beto ka taba zika. Ka tusiri timbangi kani mu bawu. Tia kutati ka yindula buna ko, ka banza buna ko, mia beto mitileno beto na beto, mu tukankala. Ka miakaka mia ko lubasa kankala, lubasa yoka. Wakamba mu lumputu, en toute loi, il y a des exceptions. Muna yo exception, mu tusa yo, mu tabakeno lumbu ti tukemesa mu zaba ti Amicale wo yi, yibele. Ntangu zakaka nsangu zikwizila ka kondo kwa zaba. Nge muntu kuni zeba numéro na téléphone, ku mu bingula. Ambe bu zaba muntu bako lupangu kuna, zaba numéro ya muntu, ya téléphone ya muntu, bako na pango, nako yandi yokela. Bu mutambila, hana ti téléphone, tingani ko ke, mungane ti téléphone. Ka buna ko. Bu muzeba numéro andi ko. Wo kuzebi ko yandi yokela, tio ti zaba, tio sila timbangi. Tala numéro andi ya zebi, mu ko le yokela kwa kala, landi nukulanda mambu. Bungu nsungula mikanda mi lumputulu, lwamana baka nsangu mu lumputu, tumonisaka mayela. Ntangu zakaka mi kata banza, mi kaka mi kata tsoneka mpe, mi kaka kata zaba ko. Allez nge mulanzi ni mbuna bu katsonekene, kansi ni mi kaka bele banza. Bo wuta wa, vutu muyula, ngana bona bo wenina. Ka kubangulila. Kani zuku ara beto beni. Samu ku ntelo, na ku ngwilu. Katomo kubangulila muntu watomo zaba, ka bobo na wena. Aka bu katele wakaka bu mpe miaka mpe miakaka. Bakaka bunzonzi ka batomo la bwa zaba. Kâ nge bu zaba bunzonzi, tia zaba kwezeka, samu ka bo mita. Kuto te information ka bage. Bambaka mo information, nge ni bokasi. Bokaka mo information ka nzingiri moko mani, mpasi mu ngwilu. Ni bwabo? Tala ngwala ku kuzuka na mukanda, nsangu kwene. Nge wukasarisa, muntu wuka bo lanzila ngwala, seke ngwala nsatu keka, naku, ni nge wukazaba, ka bole nukotela kwe ngwala, mu yukisa nsatu zandi. Ni buna ni nge wukasarisa muntu. Buna, tazanguleno mbweno, tazanguleno ngangu, nga tazaba ka bo tunati na ki salu, mboko tanunga nati. Nanta ti ka tuta na ntangu ko fwemi kwa mukwe mona sene ka tia bubu kani, tokono diati tokono kuma twala. Tabakeno lumbu, le 8 bazika. Lumbu tina tia nzambu mpe batubaka ntangu. Samedi kwa mpe tina. Le 8 novembre, bazika. Mbo tuba ku mwatu, ku nzambu. Mbo kuta ba kuta kanga lumbu. Ti tukwe mokesa hana. Tatuko nsa yela kwa beto mbo tabatela, lumbu babingi bakwe be. Ata mana bwabana ba beni kutu vokana kwa ka. Ata mana bata matu mpe, kansuka buna bube. Tuwisana batata na mama. Lo ntula. Samu wa ka weko. Mbila mena bakiri, mardi ya yokiri, na ya lumingu wa lwalu. Tata Mankangila wa ntambila. Ti, lumingu ta wanza ka ntambila, wuta mardi, mbila mbakiri ku la présidence. Tanga wubeleke ta be, musamu wa mpisa, tele ka musamu wa. Milere tio mu nkokela, tuvutulu zonza. Hamba zi kutudi kabila ko. Mardi tio buta mu 14 heures. Mardi tio buta fwana tio tuka mokana batata wa ntatola, hein? Ba wiza musamu wa ku Mayama. Nwe lumbu tina tala tifula tala ke, wizire, wizire. Lenza nka kuna zakala kana monaka ni muntu. Ka mardi tio ni biri kwiza, biri kwiza ka, biri kwiza ka, yaye. Vunta susu maka yika 14 heures. Mais, yaka mbe rendez-vous yeko. Ntabingisa waka munsukina mpe fasu bana mukulu waka mpe na mukulu mayela mayela. Mama sunga wene bunzonzi. Ntabingula koko. Yeka mpe 14 heures 9. Ayi kambe tukotele ke déjà ntama, hein? Twiziri. Kana baka taxi nzizi. Kaka na toko yula protocole. Tata akani, déjà, kuma meneke, abu kufuta baka mpe na yi, yikotela ka sama ko bonisa yirike na kwa kwa. Bala batata tiaka ka batele mbila koko. Na basambilaka ku mpisa. Bunzonzi babwiri ko, babwiri ko, mete bene lubaka mukanda, na wulu beni. Kuma luyalu hana. Bene boli siri mu ko baka mukanda. Wo kuma, wo yanta twarisa ko tata Mankangala, yandi kata twarisa, sa mutambu belela. Wo ka yandi kata twarisa ko butu ko tata Matsoua kata ko twarisa ko. Nge tata Matsoua, butu ko twarisa nge baze tata. Ke tsamuna. Ati ta ko siro bene, beto na beno bo tunena. Kanta kutika musamu mbi kwa tukwe, mona sane ke ngona. Me nta kuzonzela, wo ni conseiller président. Parce que conseiller président yandi baka geni samu. Me nta luzonza mia mutekolo tata Matsoua wo. Donc, beno lo kata ko dingila, niaki noko ntuni mata tata Matsoua, mo beto twena, tuvwiri muntu wo, ni bo twakasa. Tuni ka ba bo, tene tene musamu. Musamu, buna buta. Buna buta dilakana, ni ka babami, ni ko ka tituma kati, tele tima. La GR mbonge noko na mukwenda bisikoti. Tene, kande ni tamu dukse, waka bakumi niko ni bona wiri. Ni batele. Wakaka kabongele bunzonzi. Ambe mpisa yo plan yena nandi cadastral ya sa luyalu, hein? Dieka bo le 2 novembre. Beto babansoni ku mpisa. Muni ta ministre de la, ya matu ya urbanisation mbila. Mabiala. Wo saka batalaka plan za wusu. Mbo tatala ta plan ya butiele katala ya bungu ko. Plan ya mana ba kuna nkumbu yo yiba muna. Ni baba baka procès. Ka plan yena beto ya ta yimona. Même na ya bugresa bana tata Kubemba na tata Mara. Batsoneka secteur réservé à la religion, hein, matsouaniste. Ni bo yena. C'est que, kuma kwa ngaka dibundu ke. Maintenant, tuka tula kuna. Le matu, le huissier. Le ministre ya matu, ya l'urbanisation. Et ministre ya justice, hein, ya l'urbanisation. Yo bata ku la justice, rétracté basa, matu beka vuta wusunza ku la justice. Bungu yandi beni mfumu kata wadingila, yireke nanu wakene ku conseil. Parce que conférence de presse ya yoka kuna, kuna ni nyanta tati ku yandi beni président ya kalanda. Donc, batele ti, dibundu ka bakaka ni mu mpata ko. Ba huissier bo ka babonsoni batombana, yandi beni luyalu futa mipata na bantu bana. Batala ti tala mu nkumbu ya dibundu. Badukisi mukanda mu nkumbu ya dibundu, ka basa mu nkumbu ya muntu. Ni tuna ba nsamu na lombo lu kutonda, batele ti, bo bana tia le 2 tiotio, ni vota beka vota, ka nani wuna, bene, tule twasa. Tata Mankangala wusifuka na nsangu kwaku. Ba instrumental, non, non, non. Samu ti mpeve ka bavotelaka ko. Yandi mpasi tena kwa kahana, kusala beto beni, mu tuzaba ka bo tuyirikila ko. Ka bo tukweta yandi, ka tuhana kwa tena nguria musamu ni wo. Bungu tena mana bawu ka, babingi bakwiza. Na beri lembo zabaka, na beri lembo monikaka. Mwizu bamana kwiza. Ni hana tuka fokola masinda. Tuka landa lusansu, histoire ka bwe yenena, dimbu ka bwe senena, timbangi ka bwe senena, bungu bakatuna kwa mpamba ka tukwe tunane, bayaka bunzonzi batuka ku mu nsambu. Wuna ni kika kota wa ngati nsatu za yandi za yukuta kandi bunsungu tusa. Talasana, talasana. Mfumu na mfumu, nganga na nganga. Tutalasana kani dimbu ti yandi mbo busingana. Kani tatu ko ti mwana ntangu yandi ka tuku ti sala, tatala. Bwabu taba, tia yendelela. Ka bu taba ko, ka tuketi. Wakakaka, yingana. Ni nta banda ni bo tudiati. E pari ti mpe wa tuzonzele, tata Kubemba, wa tuzonzele hana. Tuzonzele tuti na ntete le 2 tiafwana, tatu ko vukana. Tata Mwanga Amédée kuku mpe, mazono mpe, ku kazi ku nzula, mbaka ntia, ami tia lumingu, lumingu, lumingu ati. Keta nsangu zo tuko baka. Muntu tuko vukana avant le 2. Tuka kanga zuri, musi. Bungu tata Mankangala ka nzuri leke. Ngana, nkumu ta zolo sa, bo balele bonga mazu, badia biyuvu. Me ntele tsoneka ko na musamu ko. Ambe musamu ni wo, wene. Me meno nsayi yayingi nani, bungu tayele ti ku mairie ya Bakongo. Tatele ti mvula yi kuna kwigwila nsamu mpisa tabi wa yilama. Ntomono tonda, wele simba mitima ya bawu na ufweti wa zenga. Bubu yilama woka yilama mu mvula mwamu. Samu mfumu Matsoua, zibuka ufweti zibuka. Mu timbangi tia beto mu mvumbukulu nkulukulu ntomono. Nzonzi ya beto ni tata Matsoua. Tata Kimbangu. Mama Kimpa Mvita. Ni tata Matsoua. Zo ni nzonzi tala nsamu kwa bandombe mu ntangu ya wuyi. Tala bingula, tala ka bo ni baba fweti tala mu wana, mu zenga mu musamu tala bandombe, mu mpasi za bandombe. Buna tabena luzabu, tata katusila mu ntangu kwa yende mwendo, buna ko, ya kwe se busa busa kwa kwe banzi mbanzila, mbanzila ko, twebe ku nima nzo. Bungu mitieno koka mita koka. Mitieno mita koka ni mpusa tupusa ku ma ntwala. Bu tumana manisa bio. Mabunu mama ni mbuta kwasi, nsaka zu suka si suka. Wo bakaka nsi bana kazunga mandala de kari bundu, ka bivuta kwa sala ko. Bu kabaka malanta, mu kasarisa mbe, bu kana malanta, malunga, yirikiri musambu, mu kansi bio, ni mu kasarisa. Ka bivuta kwa sala ko. Bunsungu bwa kalanda bwa kimpeve. Bu bana bunsungu, bakuturiana leni na tina kisalu. Busa busa, suka bu kasuka. Tala matari mo kalu tuwindila. Mebe, tati ntangu yifwena yilungiri. Ku ka tuta ka sambila, kwe kuna tuka sambila, ni kuna tukwenda beto babansoni. Ni bunsungu tuka sa. Ka tuwiri? Tata ti mbi, bu ta kome tutele mayela na mayela, twese zanguri ngangu, mitieno mikoka mikoka. Ka tala mfumu wakazenga nsamu wa ku mpisa. Tila ka nzonzi kati sasaka. Ni na wakavutu ko tuna na bo kati. Beto ti tubatela, mpasi tuheni mitoto ka mia timpeve mia ka mia beto beni. Beno tia kuteno tala kene kwa dia meso. Wo yaya na mulula mbongala ngwinda bi sikoti. Beto na beto ka tuka tala. Bungu beto na beto wozo kusongela mpumbulu, tole mu funda kuna kwe yandi. Tala yandi tazolo kabaka samu, nsamu. Mpaba kubongele, salu tia beka sala, bakutsona bi sikoti. Busa bunsungu ni diata tukwe diati. Buna mayelele, bwena ngangu kase. Nsaka ziwiri mu lusambulu. Musamu mweni bantu mpasi. Bwe kutambula musamu lupangu lwa tata andi. Kuma kufwiriri bantu. Nsamu timukini bantu bizinga kutambula tio tata andi kwa kwe. Mama na futa bantu bana babansoni bu kutio tata kwa bandi kwa ye. Ame tabena mayela. Ka wuna ko ti bu baka kubanza kutuka ka nsamu kuma, nsamu tata ku tata ko wa yindula ko, kutukila wana kuta kwenda, watela ka buta banzila nge. Tukuni bena nsisi ntangu zakaka tuko vundu muniki misamu. Buna, ni miawu mio, wa mbote ni wawu, dia lumingu luta ma kwiza le 2, ni ko mpisa ko tukwena, na ba ministre. Ni ko tuwa kwe zenga musamu wa mpisa. Ni mpisa yayansoni. Tia ntete ku manima, bu tuzaba ka bu tukwe mia yirike. Me mpe kani ko na twasa ku mpisa ko, ka me salu tia me mpasi mpisa yakala, kuna kusirika mitavu tuku ntala ko. Mpasi bu yikeri wo ko. Salu tia meno, tete kafwa ko na tata Matsoua, ka musunga nsamu wa tata Matsoua. Wo wusungama, tulu kwe bonga musamu wa, kaka, ni pusa tukwe pusa. Leta lande. Bungu tata Matsoua, wizi zonzela mu Kongo, zonzela kwa bansoni. Tabi muna mudelakana muna Kongo dia Ntotela landa muna landa, kuna mpe bunsungu tula muna tula. Wutariri bandombe, bunsungu tula muna tula. Wutariri bantu babonso mu ntoto nsi wa nkaka, bunsungu ni tula muna tula. Kumi dia mina dika na wa kaka. Meno fwa dia meno, ni kumi dia mina. Salu tia meno kumi dia mina. Ni kuba ku ba mpelo, ku ba misioni, bonga bafutiri bonga. Mu ntoto nsi wa nkaka, bonga bafutiri bonga kumi dia mina. Haha, ha batikiri kwa diambu, ha bwiri tela dia mafuta, mwangana di, mwangana kwa bansoni. Ntiangu beto tubandakani haha, tutekele mbongi tasene bu musinsa, ngatu balandila, balanda musinsa. Ka beno batêla ti, nateno musamu lama na vutu sama nkoka ngo. Mambu bakulu landa, mpasi lumona bungu bantu beko batakela musamu vukila ba, vukila. Beno lusilo timfuna na ti, nsete, mpasi lumona. Ka luba na nzonzi ko. Nsembolo. Nsembolo za ngolo zikoka, ntiangu tata kasanti yaka. Bungu, kumi dia mina dio mu koka dio, wate wulebu. Tu, lusololo, loko nioka ba fioti. Ka beno dibundu lusongela kimbangi. Tabanza ni buna wabela. Ngeta. Beno dibundu lusongela kimbangi. Ni kumi dia mina dibatikiri mu kwe ko. Ba dibundu ni nani? Ni bana. Abe dibundu ni bo bata sarila bunsungu, ni bo bakulu bunsungu. Ka bo wako. Ngeta. Bo bena ntima mbi, yirikiri mia mbote. Bo bena ntima mbote, ni bo bayirika dibundu, dizangula musamu. Kafutanu kwe banzi disu ku tialu, kaya tata, nsaka zita sa bantu, taba bakila za mvutu. Bu yengeza bata toko kuba, yengeza luyila mwana wa beta, koka. Yakala yema koko mwana mu, mosi, ntangu yifweni. Waweza ti mvula yini yi bazenga misamu miamiansoni, yo tabatika ya, ye talanda mieka misamu miakaka. Buna taseno mayela bo tatiri ya magambo. Bwa tomana tio kotela mu kati, ku tadinga kwa koka. Ni mundololo, kwendelela. Buna kwe bwabana ni wa kati-kati ni mi bwabana. Ka batila magambo sama, yela maku zaba ka ntia bwa tulenda kota. Za kote mu, za kote mu, ka bo, wubo kwa bo. Bu ko tula kwa tini, bu kotele, mamba, bu diemi. Peleko nkafi, kenko kwa yena. Bu ka saka vutu, saka vutu, timbongele vutu kwiza, yitabukiri. Ni bu loka bwana. Ankotolo ka lusila saka mayela ko wele kota bwatu, bu lumbu baba sungama. Ni dila loka kwe, dila. Ka kota bwatu, bobote bwensi, tukota mutu tusa te kuna, simu. Ni bwabu kata tomona. Ni nsa dibundu di, ni nsa nsambululu, yina, yi tutusa te kuna, simu. Ka ntangu zakaka yo tiaka na yinyenya, ni yo keti kuturisa, kuna simu. Yo ta mona nguria yabe ni tio ndia ko kuyambula. Yuko nwina mikuri. Buna batata na mama tadimbeno, mpeve, tuna dibundu dia mpeve, tuna bantu ba mpeve, mpeve ka vuta kwe ya siri kintembe ko. Te mpeve ka vuta kwe ya yeleke ko. Mpeve bu yizonzaka yi, yizonzele. Bu yisalanga, yisalili. Kuna sa ko ti, kulu mu nzila, kulu mu kubu. Marque le pas, marque le pas, mpeve kena bo ko, bu kwenda yindirila. Bu zakala mpe, zakala. Tuwisane, eh? Buna batata na bamama, mulemvo wa nguria wingi, nsamu wa beto na beno nguria kela bata kela mu ntoto nsi wa mu, kaka. Kela bata wa kela. Bungu batêle ti l'Afrique est le berceau de l'humanité. Ti wumunu, tia nza ya mvimba, ha kati dia beto tiena. Nsabatu, a nti wubutaka mbutu za mbote nuna wundaka, matadi. Bimvwama mu ntoto nsi wa nkaka, mbe ni l'Afrique centrale batalaka. Ni sa kwa ti mu maka mu belebe, ka mu biabiansoni, ni mu biena. Nti batulandilaka mambu, nti bakwiza tutila ko beto. Ka beto beni twe wo, nzo mayaka bala, mfulu wabakiri banda wayika, mwivi. Ka buta yakula ko. Tia diambwa, tia baka zoba, bungu buzoba, siri. Mboko buzoba mpe diabu, diaka, takatuka na ku buzoba, tabeno mayela, nga talubuka, nga tuna mfumu zi twarisaka mpe za tomo kutu, twarisa. Wa beto beto mana babi yumba. Bamfumu tubabakisa. E beto kwa moniteur, bala balongesaka, ka badiaka kani biyuvu ko. Wuma mbo ka, wuma ma, ka bazonzaka. Nge mulenda wuzu mulongesa bala bo. Abe bala bo kwe dia biyuvu, bakwe se buvu, nge ni ngangu kwe, zanguri. Ani nge bunza ka sa mwana ka tata muzaba. Na tableau. Moi monsieur, moi madame, moi monsieur. Nzaki nge mpe yikubakiri. Wele ku tableau, ka swinga ka lembo swinga mbo zaba ka bo, yirikila. Ka ki va au tableau, kani mwana ka nangu na ka mulembo. Nge wuti yula kuna ka mpe kuzaba longesa ko. Faut que ti baka ni bo na batatu ba nangu na ka mulembo, bele ku tableau. Buna kimpeve ka lumbu ti mpe, ni bokila. Ni faut ti saka moi monsieur, moi madame. Eh? Taba na luzabu, lwa lusansu, lweto. Ni haha twekenena. Ka tuko na dingila kuma kwa kako. Ni mpeve ka kutulwengesa. Ga me photo ya kwa batete, photo ya mama Nkama Mbakala yena. Mama nkama banga, mama beni vwa. Beno muntu alo kama na beni vwa. Allez photo ko teko, basa mukento mosi, badessin mukento mosi, badessiner mama beni mavwa. Allez nge bo sumba photo siri mu kati na nzo. Tomo ti yindula. Badessiner muntu wena mabeni mavwa. Aya ka nsita. Banga bu kabanga nsita wutula mu kati na nzo, kutangisa mitoma mo. Mama nkama mbangala. Tuti tuku tiena. Est-ce que ni nguria yandi beni mpeve ni vutu kota mu nzo aku? Bo tata ko tula muna ntangu muna photo kabakila. Banza maki mpeve teka bana na photo ko beka ha mazono kwa yeka. Maka mama nkama mbangala wanata mukangu wo, kuna kwa tuka te kwaku. Photo na wambaka yo. Kwe yatuka. Tabi na mayela. Bu babakiri photo bakala nzondu disu lumosi, nlemvo eno, ka luyela kani. Tata Mpungu na kasala tima, tala tete bantu meso mole. Nge kuse disu lumosi moni nsayi. Tika tima tia kaka. Bantu ka bata kwe bese masque. Ngati luka mona bo abi mangu, wendele muna, bia ka kwa biena. Mpeve zonza, yizonza muntu. Photo za luta mona. Ka ta toko saka photo. Ya Kimpa Vita luta mona, nangwesi ya Kimpa Vita. Mbo kati mbangi tia meka tina ko. Mentele mame. Mentele mame, ntondolo kwa. Ha kwiza ka ko beto. Meno ka nukuzabila ti diri. Meno ka nukudessiner ko. Ka nzololo na mpe dessiner ko. Ni bu kumona kwa bu kutolo, ni saka te, ka nukulenda ko mu kudessiner. Ngongwani, ka nzola ko na baka, ha? Mambu. Mambu, wona wele dessiner. Na kubongela kwa mu mpeve. Kwa mbwe ti yoka bakuyoka. Ni sa sa tidimbu tia tiya, tia bakuyokela. Nsa sa tidimbu tio tia tiya, ta sa ti Kimpa Vita bungu yoka, bungu yoka. Mpeve ko tia yabela ka mpeve ya tiya. Ke luko na bonga photo Kimpa Vita ku nzila tulo. Ke na yandi ko. Busa busa ka buna bubote ko musamu wa kimpeve. Mambu babakilaka. Nge wele bonga photo ka nani wuni tata Malanda. Allez bantu nsangu ze wuni tata Malanda ka photo ka tio kuma wele totela. Bantu tata Malanda bata kwe ti. Akiri bwa bana. Kwa tata no photo ya Yezu. Yezu bantu bidiri bikwa kwa bena nani. Ya bingi. Mwana za kuteka sa zaza nsoni. Bangura ti diri tiandi nisi. Ka bampe photo ko, ka baka photo ko. Allez beno bongele photo lusiri. Yirika buna na mwendo buna luta kwe yende. Balutêla babakiri mambu. Timpeve ka badingilaka tio ku mbazi ko mu nge beni dingila tio. Buna bakutwarisa ni buna mpe kwe, isi. Binsamu bieka biabinga ntoto nsi. Ni bu meka ta kwe za, tio biakaka bisamu na misamu ka bilu kwe bi. Bitulu kwe siri kiti, timinu. Ni bu tuka ta kwe sa, meka ta kwe za kani réseaux sociaux bu zituki. Mama Kimpa Vita kena na photo. Kwe luna kana kani. Mama Ngunga mpe kena na photo. Bo tatene mama mosi ba dessin basa tambala tia mbwaki. Na nsunku tia mpembe, tidiri tia tengama. Mieka mitsotso ako. Mieka mitsotso ako mie. Meno na yuriri mwatu, mutekolo tata ma, bungu batâka ti mama Ngunga. Mukento wa tata Mbiemo. Mbiemo. Bo teka ta. Meno yuri mutekolo, kani mama Ngunga kena mu kanda dia beto ko, me mpe yuri na ko kuti yuri ngana ko katuka. Mbiemo, ku Mayama. Mbuka mama Ngunga mbe ku mwatu. Bote mbo. Eka malonga ma. Tata biyuvu mpe koko, batêti ka bamuzebi ako. Tibusi tata Bota Mbongo, ti bakaka mama Ngunga ko. Ka ma Ngunga. Ka ma Ngunga ko, tibusi ando butiele ka me ka ma Ngunga ko wele. Biyuvu bia bana tia. Tata ti meka ni kwa na yene mwendo, ni kwa na tambula samu tambula, buna, buni kwa kungula landa ntoko wa, ntoko wa landa. Tsembo ko buna sinteka kwa dingiki. Me bungu, nzola kuna tula bungungu mumu, twana. Bungu fundu suni, fundu suni, nganza misamu wuri kwe teke. Me bungu kwa wuri kwe longi, rubanza kutila wuri kwe longi. Kanso yana kwa wuri kwe yane. E bantu nga peta, ya sa. Bungu ta banza mu lutila katso bungu kwa bo. Na kutwala kase bantu banga. Bantu kaba ketela na nguria nzila, nge wolo bakakamatana, wolo batula ka mu nzila lumbu lutelakana. Bele mwana mpasi kuna. Ni kukariri, ni nge yase bantu, tabaka na bunkuta bu tutukwenda tini kanga na bantu. Tabaka na bunkuta bu tulonga bantu, batela nguria misamu mia vukila, ka batela misamu mia timukina. Buna mu mwini wo ni buna tela wo. Me nsa ni kwe dingi, nsa uma wadukila. Nzo na tulaka na wadukila na tomo kwe zaba. Bele bulungu na ka mutela muni zaba tibu tiela kapele ko bungungu bwena. Bawiri ya? Ngeta. Ni hana ta matela. Mama Ngunga, kerekera, tibusa tata Bota Mbongo. Tata Malonga. Kena mpe tibusa tata Mbiemo. Kabena mpe mbandu mosi. Bon. Samu kanu vutulu tela. Tata Mbiemo na tata Milongo. Ngeta tata. Tata ma nchenelo nde. Musamu wa mama Ngunga, boso tata Malanda me wana kiva. Beto kuna kuta ye sumba, kuna kuta ye sumba konti ya dibundu. Kuteko futa mukanda wuna, wa lupangu lwa dibundu, batêle ti beno nguria kosi buneno, kambi yini nsi ya mama Ngunga. Meni na yitomono bayula, nde tomo yula tiyuvu. Parce que wakaka ni kuna kaba, kuna kati kuna. Mais yandi ta kwe bonge mbongo zina ya, ni na bayula. Ambo ka mama Ngunga. Vraiment, bon, ni kwe, donc, beno ni bu lwena. Yandi ti non, beto mama Ngunga, kanda ni dio kwa, na bata nganga lingolo, kanda dimosi kwa. Mais katika ya nsansa yina, ka batutêla yo. Vraiment, mais, façon batêle, musamu wo ti kutomona wazaba ko, bu ko dukusa meso ma bantu mpasi wusaka. Parce que meni kota ntete ko ba kuna tomo zaba origine yawu yina. Parce que ta Roger, Pudi, ta Pudi Roger, wasiri mfumu kanda bubu ni yandi ta yula. Ama kama, kani kanda na, mama Ngunga dia mina ha koko. Mais, yini nsi yawu. Mais kanda ni di kwa, na bata nganga lingolo. Zo ni nsangu zina fa. Donc, kuna tomo kwe yuri, na kulu, tomo baba, origine yina ya bawu. Buna batata mama sidi. Matondo, wo mpe musamu, yo mpe nzila yina. Kota tomo zaba. Bungu yandi bata kwe desene yandi bawu muntu wa bazebi. Kaka na balomba ko balika lotoso kani, ndozi, batsemesa musamu. Ame mpeve, ame soni tukota. Façon musamu bwiri mu kanda. Vumbuleno nsinda zina bizi bazenga musamu wa kanda, mpasi zeka ko. A lubingu lu bana bayenda. Bizi kulu têla, a nsamu ebu ebu, kanda ebu ebu. Ka buna ko belaka. Bobo. Mama Ngunga ti kazenga musamu, tata matolo tomono tata managana. Bungu busa busa ka bubanga. Matamata meka mpe mamingi. Mona tasunkeno musamu. Beto fweti sunka musamu weto. Ka tudinga na bantu kwiza tusungila. Wo ntula. Tata Mbiemo, bembo na wila wo. Tata Mbiemo, meri tata Matsoua, wo kamba bu kafwa le 13 janvier. Le 13 janvier, boloko di musaba. Tata Matsoua kata fwa le 13 janvier. Le 14 janvier, bagombele tata Mbiemo na milongo. Meni bo na wila wo. Oh. Na tata Matsoua, na ba tata Mbiemo, ba tata Mbiemo, ba toko toko. Tata Matsoua toko fwa le 13. Kani. Mboko le 14, histoire bo batêlaka. Kani, kani, 1942. Kani, kani. Mwatu, lufwa lwa tata Matsoua. Ntete ta milongo na ta Mbiemo, batukolo kubakubula. Ni babongele, ni bazikiri, oria basebu, ka basiri bu. Ya basisiri ya mpamba. Bon. Maintenant, date bu yifweni, batata buna ni ko mayama kwa kubulu. Yandi Matsoua. Kuna bu beri kwa kuna tisi, ta mwatu mu bima bia dema, tia futa ta menga bu tiri kwa kumpasumuki. Bobu kayele bima bia bantu ba boloko beka neti. Na mayaka na mpimba babongele baturi batata baba kuna. Bon, maintenant, yandi ni keka kubatêla, keka kubatêle ko. Bebansoni meno de Gaulle kuna me kata dinga, ye kata lenda. Ka bwa wubu, dukeno kweno. Dukeno kweno ka kwena samu ko, musamu wanu me ka tilemba nawu mu franka tatu kwe. Dukeno kweno, kwa luwiri. Bo bakwenda mu nzila yi bakala ku Mavula. De Gaulle mwatu gouverneur mbo lumbwana. Meni yandi so ku mbonga, mwendo toka kwenda. Ka bu nita kwenda, bu lugurikila wa mamba na mamba, bu lugurikila ku me mfwiri. Me ka mfwiri ani. Kwa luwiri. Batata, mu mongo wa bakelele, bayizi kumbwanina de Gaulle, mwatu gouverneur. Ni yandi ta kwiza, bamanisi kuna Lukwangu bakatu, nzila yoyo basalili ya Pointe-Noire, ba basulukiri ya kwa. Bu bizini ni, mu nzila kwizi koka ku nkwe, bapamuka kuna gouverneur nani, ni drapeau yi kwizi pepe, ni pepe, bata kungana mbote mpe, bakuyibo bangwenele ku ndemba za timfumu. Kwengo mpasi, ni zinguna kwa. Bu katuri ni mayama, bu babwiri tolo, mpimpa yena ka babwa tolo ko feu de camp basa. Bu basa feu de camp comme batata, beso mu ku boloko bantu bakurumana kwenda, bana bakwa basiri ko bwabu bu, ni bawiza sa nebu. Me nzele, babala saka mbumbu bwabu bu, buna ka bubâ ko. Ka beno bu lusala ka saleno yirika manœuvre, musamu buna samu wa lufwa, wa yandi. Me gouverneur nzele, 3 heures, kakatuka. Bu kele tula muna moko wa Timbanseke, bamanisi kwa mongo bakengi. Bo tia kala mo mwatu mo mu kuna mamba. Kala kuna mamba kuna, bu mana mona tima tio tibaka kata. Tia bakanari, ya bansusu, ya bambwa, ya bambuma. Yita kwizi kwa bu mu nzila kwa musu kwa yita kwiza. Tala tu muntu, leri ka bavumbukiri ko. Ka nge chauffeur, tia kala kuna, kwa ta we. Yandi garde corps na gouverneur, Basiri tala me wo ni tala be katala. Bu kakokele, ava katula ku mamba, kapamuka kani o bunda tia nteke, ni mvwala kasiri simba budi, ni tikwe kasiri ku tiyembo mona. Yandi tele ti lebi ka kwena bantu bo na batatu balende nsabu na mwatu. Donc tina kwa ti mona tia ntete ni tina bungu. Kole balula kamino bu kiziri. Momu ke yandi, yulukiri mo kana, mo mbuba. Ambe yiza koto, bibima. Bino bwende, gouvernement, ni ti kavunga masaka. Kamino yi ya mu gouverneur, mundele wiri yo. Bubu nzie meno na kota mu kamino ya mpila yo mbote mbote, ngambo bu be. Yandi ti kani yiza kota. Donc, mwatu matu wa, wasoba bifwa. Wizi basara, wizi yirika mena mama tunu kasongese kana mwa wiri. Ka nge bu tuta kwenda. Ku kari la nge, nsamu kwizi bwana wa lufwa. Me mfwiri. Et puis gouverneur, bu tutula kuna mwatu kuna, kuna ngambo ma kuna. Mbongo kakuhana, ni wata wo deke, walembo wata mpe deke. Wawiri, e, tio. Basiri kota mbongo ko bamanisi, basiri kota wa Geta Kongo. Ah, gouverneur ni yandi kuna ta kwiza, bwa, bwa, bu tusa. Comme nzila za kabana kuna fula, za sebu. Eyi ye yiza kuwata. Eyi ye basiri ya ndeko, zele kutu vukana na kwa kuna banda kuna. Wa pamuka kana, yo ye kangongo muka kwa mu mwatu. Ta Kongo, ha. E kaka, ke tukwiza gouverneur, bakuhene mbote basiri bwa, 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 kasa kuna mwatu. Bami nkulumbala kwa bakatukiri, bizi telamana kwa ku, konga ba, batasa bo chauffeur ngwa kudiata. Bwa kasiri sabu, bu kasiri tilili kakulu. Kwa, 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 te bo ba kwa, kwa, ku injini. Ku injini ni kuna lufini kuna. Bon, maintenant, injini yiri? Injini? Injini. Ni yo bata lufini? Kambe ngana, kambe nga treta ko. Ngana nga treta ko. Mwatu ka me ampika. Ga injini. Maintenant, bakokele ga injini ni lufini kuna, ku basabukiri, be baba kumalele ntinu, baneke mu Djambala, Djambala, bavutulu kwiza kwa Kongo. Ku bakatukiri Kongo bakokele, ni bakoka kuna Ngamboma. Baturi ku Gamboma. Bateau yitukiri ku Brazzaville yokele. Gamboma, yo bata Ngamboma. Ngamboma tele Gamboma. Kani Gamboma, mwatu, ya be district ye. District ya Djama, ya Gamboma, Djama. Ye bata Gamboma bwabu. Ngamboma yiri. Ka buna tele yiri Ngamboma. Donc, mu bagenda, baturi kuna, batu, Tamatiwa, na gouverneur, bakotele mu masuwa, baneke. Yo chauffeur siri balula camion, ni bu kakuma mu nzila ya 45 ya wuyi, yi ka zidukila. Bu ka ziduka batanka wa, bu ka nandila yelele. Ambo ka ni lufulamba, ambo ni bondi, me gouverneur kwa na neti, mwatu, Tamatiwa kata neti, ande koma kama yama kata, ambo wafwiri, ambo wafwiri ka, ambo wafwiri, ni mazanga ri yila manedi ya nsamu, mbuna teta lumbu tibutu tawa sa kuna mwatu. Ka Matsoua, wukani mafwa mafuluka, ka kwena muntu ko, oyitu kukwase, kuna nkala we nandi, kuna nkala we nandi, a muntu nkala nkome ba nandi. Ah, mafwa mafuluka, ti kafuluka si kwandi buna bu kawayila, mu yirika nsamu. Nsamu andi wakayirika, wakabakila nsanga vulu kwe tata. Depuis mu 1800, ka mu 1900 ka, 900, tio mwatu kwa yena, mu 1800, bangana nsanga vulu, yandi, ni yandi yirika nsi. Tata kangana nswa. Donc, bu kela kata kunkela. Tata takela, te mwana takela, tata mwasa lusozi tini nandi ni bu kamani sato, bu kangana nsanga vulu, ni zakala kwandi kazakale. Donc, mbi ya nsuni ya ntoto nsi ntia ta dinga ya katuka, ya katuka. Ka yivutu andi mboneka ko, ka yibandi ko. Ngeta. Banlongo, tukomane. Ngeta. Kiese ka kiese ko. Kiese. E kame tabena mayela. Abana tata. Bana lemba. E kame ni bwabwa. Toko ne ye ntata ti luzabu, lo lukutuzangula, lo lukututulisa. Wumba. Ka busa busa ko na mayirika mayirika ko muta kuyirika. Mu kwe landa mu kwe dima. Tata Mbiemo me date si kungana tata lo. Le 5 décembre 1940, bahonda milongo na bata kutita tata Matsoua fwiri. Le 13 janvier 1942. Écart d'âge ya kwa yo? 2 ans. Tata nesa muntu. Écart d'âge ya 2 ans. Tata Mbiemo na milongo, batufwila kwa. Batufwila, 2 ans après, ni bata kwita tata Matsoua. Buna bu bakubulita milongo na Mbiemo, bata mukumiri bafuka maseka na tati yindu mare. Wo baka mayama, wuri baka mayama. Bunkulundu wozo, na tati yindu mare. Bababongele bu, tumana kubula milongo na mbiemo bu bafwa, mi beno mpe tukubule. Mbadi be bafwa, kubamane, tu mbawu babwiri, bawu mpe batelamane, tuta kanga ni beno to. Samu kwa tutele, beno ka baluhonda ko. Tubabakasi kwa ku buloko. Ni bo me yukele. Matondo mami. Ni mu kwe dia ti, mvumbi tiloni. Ngayo. Histoire yeto beto beni tuzonza yo. Kani, beto beni tubangula yo. Bana bambuta za bantu, bidi kwe weki, bidi kwe bateleke bambuta. Basi sokola ko beto, bamaseka mana mafwa. Mana ningana. Ka beto ka tama sarila ngolo ko. Tusansu tuta sila ngolo, tulombo tuna tina kani timba. Kani tima ka tuna tina ko. Lusansu tusila ngolo beto beni, bungu lo tubela luwakwa na biba bieto. Bu tabingula ba biba bizi kululwengesa. Tala mvita biza nwana. Kako tuta kwenda ku sesera nkatu, kutatala na kuhana mamba kena ko. Wukuhana yaka kena ko ko. Bakuneti ku sesera nkatu nga nti minuta sa pusa ta ko pusa. Beto na beno ka tuna na sesera nkatu. Nsa kuma kwe, ya banda sesera mu yambala, ta sesera mu yambala, mvulu kwenda mbe ntama na. Nta bo, ni we lombo tsana. Nta, beto kana kuma kutu timu kena kako. Nto zazingi ze neto. Ka mpasi, beto beni tukweza, ha? To. Takanu kwa magamba. Anu yiba mfumu, mfumu ka be kwandi ko. Mais beno ta kwesa nene se kwa bunsungu. Yandi bena, ka baka mvutu ko. Beto tamana konda bunsungu. Bamfumu mu tuma mpasi mbozi. Bungu ngolo za mfumu, kwe nkangu zibaka. Allez beto bankangu tuyabakane. Allez tukotele mu buyabuya dia Kongo. Etala. Buna takaleno ka makambu lemvweno. Bunsungu ka bata kutulonga. Kimuntu ka bata kutulonga. Ngati luwaku lwa tomo singa. E mu luwaku ni buna tubakila lusakumunu. Tukwendela ku ma ntwala. Buna Amicale toni salu tiandi. Buteti. Batuka kuna mpe mbo bakusima yula. Tata Matsoua, salu tiandi kasariri. Hana kamanisina na salu tiandi. Ni hana tisukini. Beto ni bonga tuka bonga. Pusa tuka pusa na tusukisina beto. Bakaka mpe bizi bonga. Ni mwene tukwenda. Histoire ya kule Kongo, bisi Kongo abalendi ya zonzela. Mais beno histoire ya Kongo neno mundele ke ka luzonzela yo. Mwene mwe ke tata ko kabakiri ma. C'est écrit où? Hamba nge c'est écriture na ku muna ntangu na bakete kutsongekela. Muna zu bakete kutsonga. Muna zu dina bakete kutsonga, mbo ketele mu tanga lumbu tieti. Tabeno mayela. Tana wa. Lusansu lwa beto tana wa. Bu beto tuka na mama mayela menti. Ko kwa mpe tsoneka mpe ko kwa kapa. Ka tuka na mayela tino kwe tsoneke, bu tino kwe mia tsoneke. Ngati nsimu za ba zole, bobo bele nsimu mosi kwa yena, ni ya mutu. Mwana wa mbongi, bakwe temi nsama mbongi, siri bia nsimu, yandi mpe wutu bete ni pusa bikwe pusa. Ka bu nsimu zeka zole, bungu buta wawa, lendi kwa tsonika, zeka mpe na tatu, na appareil za wuzi. Magnétophone siri enregistré, nsimu mpe zeka tatu. Beta landa. Ni mwendo tusimbi, tubeka mpe ni duka bikwe duki. Beto ngangu zazingi zeka neto, mu mbandu ma mutu musungika ki nsalu. Bawu buna mukanda nsatu katambika mukanda kana nsangu mayama. Ka bu wuturila yandi ku Kongo kena kulu, bu kadiatila kani. Ni kabuzuka keka, kabuzuka. Ka beto kwa kuna ka buta bonga téléphone. Mo seconde mo kwa, ni kabasana ta kabasana nsangu. Ambe beto nguria ngangu zeka neto. Buna batata na mama, ntia tata ti, takatukeno kwa mu bimbanzila biloboloka ni tata na mama bu ka. Tele. Tasarileno ngolo mu zibula mbweno na mayela. Ka twani zonza misamu miloboloka salu, politique ya beto na beno ako. Ka tuwiri? Ka beto na beno kutu kakatane. Ku baka mpe kani tima, ku sa mpe baka ni député ko. Banda chef de bloc ku sa ya bako. Kani mo ka ku zonzele politique. Bakusa wa mpe ngangu kani. Abe bilo muna ku salu ku zonzela ni bio. Nge na dingi bio bena ku ki salu, bile na vukila. Mu wa ko yokesa ntangu ya mpamba, lwe siki kwa bulomoloka ni tata na mama katele. Takaleno ka magambu, tabeno nguria bantu. Wuna wena ko. Tala politique sa, ta tuntumuka, tala fwa, tala vuka, bazebi tio ni nzila ya yandi. Wuyilomole nzila aku ya ku zote. Mene bu nukwe tuntumuka ni me malanda, samu ki mpe bu nukwe tuntumuka. Kani tina ko, bakungonda ni samu ni baku ngondela. Kani tsotsa kani mpe bantu. Mina mini bakula mini zonza, wutambula tambula wukala kariri. Kani kwika kani mpe bantu misamu. Nge bu kwizi kundinga, ni ku tariri kwaku. Buna batata na bamama, ni hawo. Mu mvula zeka na nukwe sa politique ntini kuta sila. Ndio nalanda kwa ntebe ya mpamba. Nze lubuli kwani bantu, nze lunga nze buri lwaza lwani bantu. Meno ku mbonga mundunzi, meno nze songele ko bantu, ngati bantu be lubuki, meno samu tio kwa tiena. Kuma ni kuma, ni bo ka mpe ni ko metele. E beno ta kwiza kaka, ni mio ka mpe ni kwizi bonga. Ka mio na mi tatu ako. Ati mbevo, bu tulomba ko babi, ba tati kani bonga ni lukayi lomba lumusalisa, tumu salisi. Ka ko na mio na mi tatu. Luvutuki dinga be kaka ka bena ko. Tuwisane? Buna batata na mama, bunzonzi bwa ngana mbongeleke, ka miamiansoni mpe mikotele kwa mu kati, abe munwa mpe ni bo. Buna, donc, ntele muntu nukutale. Wenga sukulu. Tubomba ni kweto eta. Ena tubomba kweto. Tubomba ni kweto eta. Ena tubomba kweto. Fila mu ndombi eta. Ena tubomba kweto. Fila mu ndombi eta. Ena tubomba kweto. Nguria beto eta. Ena tubomba kweto. Nguria beto eta. Ena tubomba kweto. Kanda dia beto ni bala na bala eta. Ena tubomba kweto. Kanda dia beto ni bala na bala eta. Ena tubomba kweto. Tubomba ni kweto, mfumu e. Ena tubomba kweto. Tubomba ni kweto eta. Ena tubomba kweto. Tubomba ni kweto eta. Ena tubomba kweto. Yayenda mu mamba eta. Ena tubomba kweto. Yo ya kimpeve yazonza kwe bala eta. Ena tubomba kweto. Tubomba ni kweto eta. Ena tubomba kweto. Tubomba ni kweto eta. Ena tubomba kweto. Yeka sukulu. Batata na bamama, ntileno. Tutondele. Tia mpila kiese. Bungu, nsamu wa mpeve. Mpeve. Wowo ti wa mpeve wena. Bo kwende hane, bo kwende hane, bo kwende hane ke mu bungu dia lukula makanda ma bantu. Lumbu ti bonso bu tazola tata Malanda, meno avana katuka kuna tufulu ndiza, deba yo yibele neto na tata Gabila militaire. Ya kulonza. Tubele na deba yandi na meno mu musamu ti mpeve. Oh, bangunza bata kwe zonzela kwa tikulu, bata kwe zonzela kwa tikulu. Nini mutele tata Gabi. Bamindele bu bayiza, peleko bampelo bu bayiza, batutela nti ngoma za tibi, za bazibula. Ka bu yina tala mabundu ma mpelo ngoma, ni za bata bula, ni za bata sika mo. Ka ngoma za bazibula. Nsambi za bayizi mwangasa, ka bu ko tula guitare zo zi bayirikiri bio ntibi, ka nsambi ako. Bu ngoma ni za bata. Zeka zi chorale ni za bata yirika. Ka bayiza kwa za bisi Kongo za bayizi bula. Nsamu ku ngwilu na ku ntelo. Beto bangunza tala nti, ka tuta tomo bakula ko tingunza tieto. Ntangu bakaka beka tambula ka neti bika bilawuki mu balabala, ke yende kwa bo, o kari ba téléphone yende kwa makulungulu, ambe ngwilu na ntelo, za musamu. Ntangu tambula bakaka beka neti bilawuki. Kani twabakuleno nguria musamu weto. Bonso bu ta kututela. Tata ka. Twalubukeno, yi ntangu ya lwenga. Beto nkunga tata Mabundu keri kutangisaka. Ngwa keri kaba mbuta lutomo lwenganga. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Ngwa keri kaba mbuta lutomo lwenganga. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Balulombese milemvo ka lwalungiri eno ko. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Balulombese milemvo ka lwalungiri eno ko. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Oh, ye ngwa keri kaba mbuta lutomo lwenganga. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Oh, ye ngwa keri kaba mbuta lutomo lwenganga. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Kuma ya makuba funda ngunza. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Ku kingala ku batekisanga mamba. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Oh, ye ngwa keri kaba mbuta lutomo lwenganga. Ndende nde ya keri ka kwandi yena. Vraiment, talwengeno, yi ntangu ya lwenga. Tata kubongele kinzonzi hana, na tele mama Nsayi, mu diambu dia mama Nsayi. Mama Mvumba bu ke wo, kani ti mama wuna mpe suri nandi, ko nga lendi bakula. Me bo bwingi ni batelaka. Meno ka nzena muntu. Tala mu mbandu ya ntama sakana luluko sakana na kimpeve, meno ka lusakana nako. Me tala ka nzena muntu wa lwenga ko mu mpeve. Ku nga mabu ma mama nsayi ku nga kurela tifulu mabawukiri. Batata ka luzebi ko. Ku nga mama nsayi, nga mama nsayi, ku nga ku tifulu mabawukiri. Kana tamuna lumutina, meno tama bondo ka lumulu sa baka mambu, mu katele dibundu, mu lukuzi kuntonda ko, me ka bu bako. Mama Yvette kana tabo ko. Ku nga timbevo tia mama nga mpembo kito kwikila kwe, dikuri bundu. Ka buna tala nzele, me ka lukunsakana na. Nde bieka mamba, nwa mamba mo. Ka nwa mamba. Tini tia papa mbulu ko tia mona, mu katuka kuna mu duka tiko, ava tiko mu kwe baka na miongo mina, watula, wayiza. Wakota ku nzo, sans problème. Na manima, ni bu kele ku Pointe-Noire. Ni timbevo tie. Tile yango bu kata mama nsayi. Donc, kimpeve, ka tusakana nandi tio. Lemvo. Ka lutonda andi mpe, bo bata kululonga, na bo bata kululubula. Beto salu tia beto, batata basiri sala. Wo basiri kutusisila, beto ni wo tuta kutuzangula. Twabakuleno ntia nsamu weneto. Ka tubongela tisalu tifoso nkari, bo babongele tio, batata titula kwa nkari. Wore balonga nkati ka tisalu kwe bantu, wore balonga basala nkati ka tisalu kani, eka kwa nkari kwa yadila. Mbe bu zani karisa kuna. Mutela ko, munu kutela nswi, yenda kwa kaka, ngiri kwa kaka. Zazo ni mbevo ka mina ko ni nyakisa zo. Antambula mambu kolo ka mambu. Zazo ni ka mina ko ni nyakisa zo. Ka zani, sari, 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 si, yiba si ya tiri kape. Tusari, si, kam, bunga meno ako, mulombo ko Mpungu Tulendo, muntu una ko wasi. Bungu timbangi kwani. Ka bu ni te bu ni, tula nko musikane, yole kane, yenda. Lungulu kakala luwa kala dia. Bonzi. Baka ntama kumbe kwa kuna tili kuna. Kwa tukiri kwa tibwenda, bata kutula kuna. Ela. Me tele, samia beno mio, mizina kani. Nye muhungiri wata gabe kalu jambo. Bahungiri kuna. Meni bonzi baba, kataka mama. Meni nzolo babu tuko yena tabana bunsungu. Mu salu tia Nzambi, ka tina tia sakana nako, salu tia ngana, ka tina salu tia tiyaka ko. Taneteno bunsungu mu musamu wu, parce que musamu wuvukila makanda ma bantu babansoni. Mundele ndombi, e moko kuzibukila. Kambe funi bunsungu tunate. Funi lwenga tulwenga, ni lubuka tulubuka. Ni malongi mama bati twahana sana mu musamu wu weneto wa Amicale. Tata mweri wasi. Tata mweri wasi. Meno, kambo baba ni twarisa me kuna me. Me seni basa, jele ni batelaka. Beno luzolo lwa mena ba. Kelele lwile. Mu kati dia mudungu, mu fie. Ya 200 litres, ni lusa kelele lwile muna, est-ce que mweri zabakana? Lwile yina mweri zabakana batata mama. Parce que ni bo luta dinga, bweno bu luvukana, bu luvukana, bu luvukana le. La sa vwandi dio meka bia wa. Vwandi, ni wo ntu wa mutaka. Wo ta tala ka buta vutu bako. Ka ta landa ko. Tala zakala, zakala, zakala. Mwa mwingi kwa mwekele. Yende no, yende kweno. Yende no, yende kweno. Me fusu batata. Mene bu ni sala kwa meka ka miso mi mie nani, il faut mia yilama. Miso mia ngana mia tama Mpungu mia, il faut mia yilama. Beno luzolo luvwazine, ni muna mwe vwaze. Donc, dibundu dia ngana. Taza beno dia nata, tata, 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 samu wa wunene wo. Fosi bu kazonzela nsamu ku mpisa. Yete tuku wazonzela musamu wudiri ta tangege wo, mu lulami, wo babakanga tata Mvwama. Mena se, wo bata ku mena se kani. Na vutula mvutu ku batata, bata bala base. Bala bo nsa kwa bata kwesa. Bo beto ka bo ti tabasarila, tavutu sala convocation, tabatambikila bio batufuta bantu bo bafwiri mu musamu wuwu wa tata Nzungu, puisque lupangu lwa, kuma kuna kwa tata wo kwena. Beto ta, miela mio miwombele batufuta mio, bambo babonga kuma ko. Tamu balenda mu futa miela mio. Abe musamu landa kwa kwe landi malemale. Abo bo katuka. Kambi kaka nene katiri, kala katiri. Ni hawa kazonzele tata, musamu wa kimpeve. Kuma mukulu tabikila ka, banani batwarisa we, nsamu wa wula wati. Me wana tuku tata Lemina kena kwe zonza, kwiza kutiri kwe zonza makaka, ka bu ntangu yifweni, ye lubula bantu. Mu bungu me nkonga wa kutanga. Ah, tata Kambo solo wa solo yaya. Tindila mambu, tindila. Ah, tata Pierre solo wa solo, mu diambu dia lubula dibundu diakwe. Tindila mambu, tindila. Bu beto ni mambu tuka tindila, puisque solo to solo mu lubula dibundu. Ni buna. Ngulumbala yela bana mbele. Ka mpamba diaku. Takunzonze kwaku. Bantu bo batala mu bakula tingunza. Yi ni ntangu bakala mu bakula tingunza. Lemvweno, batata. Nsamu wa nini wuna. Nsamu bu wo wunini. Mais, twamana landa kwa mina mia musamu weto. Bu ba kwa wa fioti. Bu ba kwa wa fioti. Bu ba kwa wa fioti. Buna ni mpunga wa condition, wa tuhana, wa tutwama kwe tangi. Bungu, batutangi. Tata Simon lweke, ku ntwala nkembo we kuna. Ah, tala tamana nunga. Ya, ya. Tala tamana nunga. C'est conditionnel, batata na bamama. Tala. Tala tamana nunga, nkembo we kuna. Ka tala ko tununga na ka mpasi ko. Chanson conditionnelle yena. Condition ye wowo. Tala twamana nunga. Nkembo we kuna. Donc, chanson conditionnelle yena, donc condition ye wowo. Beto, ni ku bakulu yalu, beto, ba conseiller twena. Ya nsi, ya nkaka. Kwa tuwiri batata na mama. Beto ka tukwenda nwanisa ti mfumu ko, mfumu ni mfumu ko, wo kutuma katuma kwa hana. Ka beto ba conseiller tutâ ti, nsi ya Kongo e bu yizololo, twabâ mu mitieno. Nsi ya Kongo ka bawondela ka bantu wonda buna ko, nsi ya Kongo ka balaba ko, dalabi ko. Beto, ba conseiller twena ya la République. Voilà. Kwa tuwiri batata na mama. Donc, kani, c'est, yandi kakatuka ko, mbo bakwe tula hana. Beto conseillers za la République twena. Donc, Kongo diana kulunza ya nkaka, beto ba conseillers twena te, parce que ni mo tulubula bantu balubuka, ka bina ndi zonze mazonza zonze, ka bina ndi diata bu diata bu. Vraiment, mwanda mu fibeli neto, tusokele batata mama, tusile. Tutondele. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Balongo, ke. Dibundu ti. Tia. Ah. Abeka, abeka, bantu mfumbe yo ka mitieno yi pamoni. Wakunata ntinu. Wakutusa mala.